satil tein kan phan tlang khuadawhpi kha ka ngai ṭheo. Ka thlalau nun in khuachung a ka vung lut i sanghnem run in dawh bel cu ka hmu ti hna lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamsau chuak lai kut tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Hlan lio mikip tawnnak kan lungrawn khuadawh cu thingruang mang cang hna tlai run ruang ah maw nichuah le nitlak par in riak lang vate bang kan van dawtmi cheukhat cu thlan mual an liam cang. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kut tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Maw kan sakhnem run in le maw a chung thilri vutcam na caan na hmun cuanh zawn ah le rampa sal ṭha le kan tu khale dawtmi hna kiangnak nun ni ah cun cu ka tel hrimhrim lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kut tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Kukil hriang a tangmi run in le maw kan zuar saṭil hna aw zei pei mulan nan lo e. Teima hram ko u cerlian ni thar tlang tikah zingnu thluachuah thar lungrawn par kan tlan ṭhan lai. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kut tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei tawn hen nan tawn a fak khun. Zingnu kan thangṭhatnak kan bia run in hau zei tawn. Hello, nan dam cio hna maw? Vaurawng zun thil tlangaunak buantual in nan zapi te nan kut kan tlaih hna. Tuzan zong Pathian lamhruainak thawngin hika hmun in Ruan khuami upa pawl siseh, siale pawl he siseh, hika hmun ah Vaurawng ah caan kan hmang ṭi hna lai i kanmah Vaurawng live hi a hramthawk in a dongh tiang nan kan zohpi ding, nan kan ṭhutpi ding in sawm kan duh hna. Le kanmah Vaurawng live hi share zong in rak kan bawmh piak ko u timi zong kha van chim kan van duh hna. Tuzan hi Thantlang Operation support night a si rih ko caah hin tangka nan thawhmi vialte hi Thantlang Operation caah khan a si lai timi zong kha thawng than chih kan duh hna. Din Zelle number zong hi hika hmun ah kan rak ṭialmi um i 251 timi ah khan tangka rak rawn ding in van chim kan van duh hna i tuzan ah caan pek in an kan telpitu Ruan khua upa siseh sia le pawl siseh nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei le kan caan kan hmang cang ko lai i kan kal colh ko lai i hika hmun in Pu Mawi nih caan an kan hruaipi lai. Pu Mawi, nangmah kut cungah caan kan pek. Je ka lawm. Tuzan hi si caan sunglawi Pathian nih a kan pek ṭhan caah hmasa bik Pathian amin ka thangṭhat. Tuzan ah hika hin Ruan khua upa hna Dr. Hrang Zel, cun Pu Awng, Pu Ceu Bik, Pu Hu Thang an rak kan telpi. Kan i lawm taktak. Atu hrawnghrang hi a khua min deuh in a van kan ṭhutpi mi hi an hon harsa deuh i kan hon hlam ngaingai lio caan ah nanmah hika Ruan khua tuzaan rak ṭhu lai ti kha Pu Alek nih thawng a van kan thanh te kan i lawm ngai te i hiti bantuk tein caan nan rak pek i miphun le ram caah nan ti khawh tawk siang taktak in minung tlawmte nan si ko bu ah hetchet tiah nan cawlcanghnak kan hmuh tikah hin kan tha nuam tuk. Lunglawm taktak in, thatho taktak in Vaurawng nih kan in don hna ti kha van chim hmasa ve ning law. Cun tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Hi Vaurawng dothlennak hi kan dihlak kan i bawmh i thazaang kan chuah ṭi a hau peng. Kan dothlennak kan tei hlan lo hmunkhat te kal ṭi in kan miphun dothlennak ca a herhmi thawng i thanhnak hmunhma siseh law, cun hmunkhat te ah kan miphun caah rianṭuan ṭinak hmunhma zongah siseh law, cuticun hika hmunhma in hin kan miphun dothlennak ca thazaang la ṭhan lengmang ko si ti zong kha van in sawm ṭhan hna ka duh. Kan i lawm taktak. Mipi hna lungdong lo, thachia lo tein kan miphun dothlennak caah kum hnih leng kan kalnak ah thazaang a rak chuahtu, miphun ca a herhnak tinak tlang kan aunak paoh ah chaw le va a rak petu nan cungah kan i lawm hringhran. Tuzaan zong Thantlang operation caah tlang kan aumi hi caan zeimawzat kan chim cang. A biapi taktak. A bikin kan tuah dingmi lawng kha chim len kha a herhmi kha a tam tuk ti lo i tuah ding lawng kha a bami kha a si. A bikin Thantlang peng zong a hleiin hawi hleiin thazaang kan chuah hrimhrim a hau. Khi kan Thantlang khua a ruakmi pi khi kan ser ṭhan khawh nak hnga ding caah, kan lak khawh ṭhan nak hnga ding caah midang nih hechet tiah an kan bawmh lio ah kanmah Thantlang peng daithlan kan um sual lai kha thinphan a um. Cucaah cun bat tak tein Thantlang peng hi Thantlang khua a thar in kan ser ṭhan khawh nak hnga ding caah, kan lak khawh nak hnga ding caah biatak tein kan thazaang chuah ṭhan ko hna usih ti kha van in forhfial le thazaang pek ka van in duh ṭhanmi hna a si. Asiahcun tuzaan hi hika kan pa le biachim ding in kan van sawm hna lai. Hawi hlan te ah Pu Awng ka van sawm hmasa ta lai. Tuzaan ah a rak ṭhumi hi a ho ho dah an si timi theihternak kha na van kan tuah ta lai i cucun tuzaan program nan han suai ning, khoika nan dirhmun, khoika khoika ummi dah nan si ti tiang zong kha nangmah nih khan theihternak na van kan tuah dih hnu ah khan hika hin Dr. Hrang Zel kha biachim ding in ka van sawm ṭhan te lai. Pu Awng, nangmah seh theihternak tuah ding in caan ka van in pek hmasa. Ok, ka lawm Pu Mawi. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzan caan ah hi bantukin Vaurawng tlangau phu he biaruahnak caanṭha kan hmuh a sunglawi tuk. Bawipa ka thangṭhat ti kha a ka vun chim hmasa. I keimah kha theihnak ka vun tuah hmasa ko lai i keimah ka min cu Awng Awng si. Ka Lai min hi Ngun Ceu ka si. I nupi ka ngei, fapa pakhat te ka ngei. Lailei ka khua cu Ruan ka si. Atu hi US Iowa State, Iowa, Des Moines ah a ummi ka si ti kha ka vun chim hmasa. Pahnihnak ah. Dr. Hrang Zel si ani hi Korea pastor ṭuan i a ummi si. Atu ah a rak kan pi caan kan i lawm tuk ti zong kha vun chim chih ṭhan ka duh. Pathumnak ah Pu Hu Thang ani hi Iowa Des Moines a um ve mi si. Tutan zong a kan telpi caah kan i lawm. Khua le miphun caah thazaang thinlung ruahnak fah pin a chuahtu si ti zong kha vun chim chih ṭhan ka duh. Linak ah Pu Ceu Bik tiah khua a ummi si i tutan zong ah vun kan telpi khawh caah kan i lawm tuk ti kha tawinak in vun chim hmasa ka duh ka lawm. Kan i lawm tuk Pawng. Tuzaan ah hika a rak kan telpi mi hna a bikin Korea a um i Dr. Sang Zel a van kan telpi khawhmi hi kan i hlawk ngaingai. Tu bantukin kan miphun chungah mithiam sang cawnnak lei in Bible lei in siseh vawlei lei in siseh doctor degree a kan lakpiakmi tampi an um hna i cu nih cun kan miphun hi a lamkip in a kan dirhkamhmi an si i tuzaan zongah hika Dr. Hrang Zel hawihlan bik ah ka van sawm lai i amah nih tutan kan dothlennak kong he pehtlai in a siaherhmi siseh tuzaan ah hika hmunhma mipi sinah chimh a kan duhmi siaherh a kan neihmi kha chimnak caan zalong tein ka van pek lai. Nangmah caan seh Dr. Hrang Zel kan i lawm. Hmasa bik ah ai bantukin caan ṭha kan hmuh caah nan cungah tampi kaa lawm. Pathian min in nan kut kan tlaih hna. Keimah cu Hrang Zel ka si. Ruan khua ka chuak i Hakha ṭhangmi ka si. Korea tu hi ka umnak kum sau ngai cang 2004 Korea ka um i ka nupi hi Korea mi si. Cun Korea pastor kan ṭuan. Laimi hi Korea tampi an um ve. Seoul ah an um. Kei hi Pusa Ulsan timi ah ka um i keimah tein a dang te ah khin hoi um lonak ah um pengmi ka si. Laimi tampi zong hi nan cawlcangh ning le na nan thil tuah ning nai a theih cu ka theih nain tal hi tampi kaa tel kho tawn lo. Tu zong ah vaurawng zong hi Facebook ah nan group hi ka hmuh tawn ko nan zeidah nan mission nga ngai singa te zun thil tiah te kha se ko zun thil ti si hin ve lai thil zuarnak va singa tiah ka ruat tawn e ma cun atu cu dothlennak kha vun chuah tikah ve nan phu ning nan tial kan theih hna ka te lai cu e tu bantukin nan ruah tonnak ah voi khatnak te ka tel kho ve caah nan cungah ka lawm cun Pathian ka thangthat va chim ding le rel ding hi tampi ka hngal lo ke cu e atu lai dothlennak tiah kan timi hi tampi hna nih kan ruahnak ahcun ralkap kan doh hna tiah i ruah a fawi te sinatein kei ka hmuhnak ahcun hi ralkap doh si loin hi bantuk in phunghman um loin le phungling loin thil a tuahtu cozah kan dohmi hna ka si kan dohmi cu principle minung siloin principle kha kan dohmi cu si kan duh lomi khan principle si i atu ram tha lawng te um cang ram thumnak um mi tampi nan um i e hi bantuk i kan umnak cio Europe kan tlawnnak ah US kan in tlawn hna siseh Korea kan hmuh ton mi siseh hi bantuk cozah tha nih kilvenmi ram khi kan ram khi va si ve seh ti khi saduhthahnak ka nei e hi ruangah hin dothlennak lei zongah a si khawh tawk in pastor ka si tikah bia le ka lawng in ka tel kho e thil dang dang cu ka tel kho lo ka chim tawn mi cu pastor nih hihi kan doh ding dothlennak kan tuah mi hi kan dirkamh hna ding a si ramdang i cozah le hi bantuk revolution dothlennak kan zoh tikah hin vai ralkap phu paohpaoh ah chaplain timi pastor aa tel ve mi khan um i ral ram ral kal hrimhrim mi zong ah khan thazaang petu si hna seh ma cun mithi milo um tikah ruak vuitu si hna seh pastor hrimhrim zong kha ralram ah te khan kal mi khan um ve cio e e e dothlennak kan doh tikah mithah kha kan kan duh mi si lo mithah kha kan doh mi si lo a ralkap mi dung pikpak kha kan doh mi hna an si lo i an dirpi mi an principle kha kan dohmi kha si kan ram ah democracy um ve in zalonnak um ve seh zapi nih vai zalong tein sipuai tuahnak siseh nunnak ngaihchia ngaih khawhnak siseh kha kha um seh timi kha saduhthahnak in hi kan ulnau hna zong nih nunnak pe in an dohmi hna hi kan nih zong nih hnulei in kan dirpi ve hna mi kha tlawmte langhter ka duhmi a si. Cun vaurawng zun thil nan thil tuahnak cungah tampi a tuin cu ka thei lo sinatein nan i zuamnak cungah hin Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan ti khawhmi tampi um lakah kan ti kho lomi tampi um lai. Mah cun thil ṭha kan tuahmi tampi um lakah vai kan tuahmi a hmu thiam lomi zong kha tampi um lai i mi nih. criticize criticize chim bia ṭha lo an tin chimnak zong nan i theihmi zong a um kho men. Sihmanhsehlaw khakha mi nih rak thak ṭhan tik kha si loin kan pupa ram kan ram caah thil ṭha siseh tiah nan i zuamnak cung ah hin khua-awng tong in nanmah zong lungdong lo tein i zuam chin lengmang ko u timi kha tawi tein chim ka duhmi a si. Tampi cu chim ding ka nei lo, chim lengmang sen a sau chin lengmang lai i cu vial cu siselaw nan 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 rianṭuannak cungah Pathian nih khua-awng tonnak in pe hram ko hna seh. Nan rianṭuannak a theithiam lomi hna zong nih theihthiamnak thei ṭhan in le an dirpi bal lomi hna zong nih in dirpi hram ko hna seh timi kha ka thlacamnak si. Nan cungah tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, Dr. Hrang Zel. Tuzan hi keimah ka dirhmun cun na bia ka voi khat ngaihnak si ko lai dah tiah ka ruah i kan theih a voi khatnak zong si lai tiah ka ruah i cu hlan ah kan i theihnak hna rak um bal in kan i ka philh sual hna si si hnga maw ka thei lo. Na bia ngaih na biachim ngaih a nuam. Cucu na hon chimmi kha a tawi te nain ralram ah a kalmi pastor kong te hna ruak vuitu ah ralram i ruak vuitu pastor te hna an i telnak hmunhma le an rianṭuannak hmunhma tete na hon fenhmi kha cu hlan ah hin hika hmunhma ah hin pastor tampi nih bia ṭha ṭha an kan ruah ko nain an chim in ka thei tuk lo i biathar bantuk ah ka thinlung ah van um i thazaang tampi khi ka van i chap. Pastor hna thinlung put ah dothlennak zeitluk in dah an rak i tel ve i ruak vuitu le thlacam piaktu hei ti bantuk tete tiang ralram ah zeitluk in dah pastor rian an rak tuan ve cio ti kha a hlan lio dothlennak a rak tuahmi hna tuanbia na van kan chimhmi kha ka caah theih thar te khi si e ka lunghmuih ka lawm i nan nu kha Korea mi si tiah na ti rua tiah ka ruah i ka palh lo ahcun a hnu deuh zong ah biahalnak tete zong kan van in neih lai i nangmah khika lei i na cawlcanghnak le na dirhmun tete zong kha theih kan duhmi tete um si ahcun tete zong kha biahalnak ah kan van i ruah ṭhan lai. Kha te khan siri sela atu si ahcun atu cu Pu Awng kan van suam ta lai bia hi kan van ngai thluahmah ta rih lai i cu khawh in cun a herhmi dang tete ah kan van kal lai. Pu Awng nangmah caan ka van in pek. Hello Pu Mawi. Tuzan caan zong ah kan i lawm ti kha ka vun peh ṭhan. Tu ah Vaurawng cun thil tlang au phu le kannih ruan khum he te unau rual ruahnak kan hmuh a sunglawi tuk ti kha vun chim ka duh. E, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun atu zan ah online a rak kan zohtu, khua kip le a kan zohtu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i a bikin Vaurawng rianṭuantu pawl kha upatnak kan in pek hna. Cu pinah ram le miphun caah nunnak pek in dothlennak ah aa tel cuahmahmi kan Chin miphun hawi zong upatnak kan pek hna. Cun nunnak tiang a liam in ram le miphun dothlennak ah aa telmi hna, a kan liam tak cangmi hna zong upatnak kan pek hna ti kha vun chim ka duh i hi dothlennak ah pum chambau in an nunnak an pum cheubang a pe in dothlennak aa telmi hna zong kha upatnak kan pek hna ti kha vun chim hmasa ka duh. E, Pu Mawi hi Malaysia kong koih bak te um ṭimi kan si ka vun hmu hin ka vun i lawm maw ka ngaih ma chia dik a chia deuh asinain zei si zongah Bawipa nih caan ṭha kan serpiak tu zan kan vun i ton he ka vun i lawm tuk ti kha vun chim chih ṭhan ka duh i Vaurawng hi kan hmuhnak hna cun Chin miphun a kan funtomtu nan si tin ka hmuh. Party pakhat nan hi party pakhat bantuk nan si ti khin ka vun in hmuh hna i kaa lawm tuk hringhran tiang ka vun chim chih ka duh. I tawite kei nih chim ka duhmi cu hi kan dothlennak ah a biapi ngai rua te ka ruahmi pakhat te ka vun chim lai. Cucu zei dah si ti cun keimah hi Manlek um lio ah Wah company pakhat a ka um i cu Wah ralbawi pawl nih Wah miphun nih cun zeidah motto an ngeih ti ahcun Kawl holh in tumia cun khanda the sit ṭaih da mun miat de an ti. Cucu kanmah holh kan vun leh ahcun mi sal i umnak cun ral doh hi a sunglawi deuh a ṭha deuh ti khi si ko. Cucu kan miphun nih hin i fiang u silaw tampi kan dothlennak ah hma kal hnga ti hi ka vun ruah ngai. Caan tampi ah mi sal i kan um ko zong hin mi sal kan um ti kan i theih lo ahcun khakhai luatnak lam kha kan hmu kho lo. Luatnak lam kan kawl kho lo. Pumpak pakhat cio zong ah A bu zongah phuaisi zongah cucaah hi te hi Chin miphun nih hin i thei usih law cucun kan dothlennak ah kan hmual kal kan hma kal ngaingai hnga ti kha tawite vun chim ta ka duh ah cu vial siseh law caan um cila tlawmte kan chim ṭhan lai um ti lo le ka lawm tuk hring san ning ka pek i Pu Mawi. Kan i lawm tuk Pu Awng si. Pu Awng hi Malaysia kan um lio Cheras ah mi sidek rak rak rian rak ṭuan i he chet tiah a ri a ba mi rak fim tawltu kha a si. Hawikom ṭha taktak kan si hna, rianṭuan ṭha taktak keimah zong ka lawm tuk a cungah tuzan kan van i hmuh mi hi ka ka miat ngai tiah ka ruah i ka lawm taktak. Siseh tuzan hi nan bia lan ṭha nan bia lan tawi tuk le zeitin kan kal lai timi ka van i ruat cuahmah lio sau deuh zong in kan chim piak la voi hnih na voi thum na zong biahalnak te zong kan in neih hna lai i ṭha tein bia saupi in bia kan i ruah hna lai caan tampi kan nei minung le nan tlawm fawn nan bia le tawi fawn i sau deuh pi zong nan chim kha ṭha chinchin ti kha request zong ka van in duh pa hna i tu cu Pu Ceu Bik siseh law Pu Ceu Bik hi miphun le ram caah atu a umnak hmunhma zongah Chinland Club ah hetchet tiah thazaang chuai rianṭuan cuahmah mi a si i tuzaan ah a rak ṭhumi kan pale hna hi anmah le umnak le hmunhma cio ah hruaitu ṭha miphun le ram ca rianṭuantu ṭha Khrihfabu caah rianṭuantu ṭha an si dih hna i atu cu Pu Ceu Bik ka van sawm lai i amah nih sarem taktak in zalong tein caan hmang ding in caan ka van in pek Pu Ceu. Siseh, hmaisa bik ah kan phak bal lomi ni le caan dam tein a hun kan phakter ṭhan i hi bantukin vauruang hna cawlcanghnak zong pehzulh kho ṭhan dingin le kannih Ruan khuami zeimawzat nanmah sin te ah ṭhu ṭhan kho dingin kan ram le kan miphun dothlennak kong ah tlang au kho ṭhan dingin caanṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah zong hi hika vauruang nan tlang aunak te hi ka rak ngai lengmang ve. Sinain kannih kha Chinland Club deuh i rianṭuanmi kan si caah hika leitu khi thazaang fak deuh in a chuahmi kan si caah cu tam deuh khin hika lei ah kan rak caan kan rak pe kho lo, kan rak ngai kho lo. Asinain nan cawlcanghmi cu miphun zapi te nih hmuhmi a si tikah hin minung a simi Chin miphun a simi paoh nih cun hika dothlennak nan rianṭuannak hi kan rak theih pah dih cio lai i lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun nolh ta ṭhan ve ka duh ko. I nan thawkka ah khin cun hihi an kal kho ngai te hnga ma ti khi minung tampi nih rak cuanh cio khi si. I Mirang holh vun i hlan vun chim ahcun idea cu a ṭha ngai nain practical ah thil a kal kho lomi khi a tampi a rak um tawn e. Cu bantukin hi tihin an kal kho ngai te hnga maw ti zong kha minung tampi nih rak cuanhmi nan si. Asinain Bawipa Pathian umpinak te ko usih. Kan ram ah atu ah Saya Zel nih vun chim cang bantukin department pakhat bantukin a ummi kan ram committee pakhat bantuk phuaisi pakhat nan si ve tikah hi bantukin ṭhawng ngai in kan ram le kan miphun caah rian nan ṭuanmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk Pathian umpinak a si timi te kha vun chim ta ka vun duhmi si. E, keimah ka min cu Ceu Bik ka si i fa pahnih ka ngei. USA ram Philadelphia khuapi ah ummi ka si ti te kha keimah kong te kha tawinak tein vun chim ta ka vun duhmi si. I kan dothlennak nan vun ka hal mi kha um lem lo caah mah nih siaherhmi te kha vun chim hmasa vun si ko seh law kei nih ka siaherh ngaimi kan Chin miphun caah ka siaherh ngaimi cu atu lio kan dothlennak ah hin a biapi ngaimi cun kan suttung ti ko usih cun kan hrampi a simi CNA CNF kong te he aa pehtlai in tawite hi vun chim le thazaang pek vun duhmi hna si. I tulio kan dothlennak ah hin Chinmi minung tlawmte kan si. Thazaang kan ngei lo nain kan pale hna nih hi bantukin ni nikhat ah kan lungfim te ko lai tiah khua saupi an rak ruat i cun Chin miphun dawtnak, Chinram dawtnak taktak he kan dothlennak ah hin mipi nih thazaang kan rak pe hna lo natein ei awk ṭha ṭhi zong a ngei loin cun riahnak buk le fenh aih sicam zong zeihmanh ngei lo tein hi bantuk tein kum 30 le kum li tiang dothlennak an kan kalpi mi ka ruah tikah hin an cung hin ka lawm tuk i hika zong hin CNF CNA kan pa le hi a hmaisa bik tiah upatnak pek ka vun duh ta mi hna si. Hi hi kong kong te hi tlawm tein keimah ka siaherh mi te vun chim ta ka vun duh mi si. Atu ah kan ram dothlennak Kawl ralkap nih uknak an lak i mipi nih a lungfim he lungfim zazat he lungfim lo zazat he dothlennak ahcun i thawh a si. Rianṭuan a si, pengtlang in ṭuan a si, khua an si i cun pumpak zawn he tiah mah le umnak cio ah cuticun mah le si khawh tawk in dothlennak ahcun atu hi kan zapi tein kan zuan lio caan le kan lung aa rual bik lio caan a si tiah van ti ko si law. Hi kan ṭuan lio caan te le hi kan doh lio caan te ah hin tlawmte keimah te keimah pumpak ruahnak le thazaang peknak te kha si ko caah ka vun chim duhmi le ka lung in ka phan ngaimi pakhat cu meithal a kan vun tlaih cio tikah aho paoh nih tlaih cio si tikah atu ah kan hrampi a simi CNA CNF ah i peh loin a pingpang i kan um tikah hin hihi nih hin dothlennak hmenh khi kan va ngah tikah khin kan miphun le kan ram ca hin a fek a tuah sual hnga maw? Hi zei kan ti lai, kanmah le piang deuh in kan vun chim si ahcun, khat lei in kan vun chim si ahcun, kanmah le kanmah lakkar hoihna dohnak um in cuticun ṭhatnak kan kawl, ṭhatnak kan chuak cang, kan kawl cang ko bu ah kanmah le kanmah lakar ah i ṭheknak, i lunghmuh lonak hoi um sual hnga maw timi te khi ruahnak ka ngei. Cucaah cun hika te hin vun chim ka vun duh ve mi tu cu zeitin si poah ah Chin miphun pakhat kan si ko caah hin Chin ram i Chin ram ca, the whole Chin caah, Chin ram pumpuluk ca ral a tumi, ral a domi kan pa le a simi CNA, CNF a hin a si khawh chung in Chin miphun a simi CDF popo hi kan zapi ten i fun i si law, hmun hmun khat te ral do u si law, i ral do lo in hi uknak hi lak khawh, zalonnak hi hmuh khawh ding kan si ti lo caah hihi kan ral dohnak hin hmun khat te kan i funtom i kan doh lo si ahcun hmailei kan tei tik zongah kan i fun khawh lo a fawi caah hin hmun khat te ah hin i fun hna usih law ral doh hna usih ti te hi pakhatnak ah vun chim ta ka vun duhmi si. A pahnihnak ah Chin miphun kan zapi tein vun ruah awkah ngaingai ah ka duhmi cu atu kan ram dothlennak i he tiah i ral kan tuk cuahmah, ral kan doh cuahmah, cabuai cung in i ceih awk a ṭha ti lo caah a uknak cu meithal in i cuh cuahmah a si lio caan ah kannih Chin miphun cheukhat nih ta hika lei ah pastor cheukhat maw siloah a phuaisi pakhat khat cheukhat nih maw ralkap lei ah zei kan ti lai, ram daihnak tein ti daihnak phun i ve khua a khangmi le rian a ṭuanmi hi Chin miphun caah kan ral nan si ti khi keimah ka hmuh ning cu si. Cucaah hi bantuk hi Chin miphun ral kan doh lio caan ah hin kan tuahpiak hram hlah. Kan pastor te zong nih kan tuahpiak hlah law, zei bantuk a phuaisi hmenh nih kan tuahpiak hlah law ti kha a pahnihnak te ah vun chim ta ka vun duhmi si. A ruang cu kum 70 chung cabuai cungin kan i ceih lai i uknak hi an kan pek ko lai ti ruahchannak pakhat hmenh um ti lo, a dong cang, a thi cang, phunghram pit zong kha hrawh a si cang. 2008 phunghram zong hrawh a si dih cang i atu cu a doh a tuk bakin i tuk i a doh bakin i doh i tei ding kha timh a si cang caah hi kan i doh lio ah hi bantuk thil kan tuahmi hi kan ral dohnak caah dawnkhantu, Chin miphun raltuknak caah dawnkhantu kan si ko rua ti khi keimah nih ka vun ruahmi le ka vun hmuhmi si. Pahnihnak ah cu, pathumnak ah kai hi ka bia a sau deuh tawn e, ruah zia vun ka thiam ko la e, kan u le nak zong a vung sau deuh kho e, tawi tein atu pathumnak ka vun chim duhmi cu, pathumnak ka chim ka duhmi cu hi bantuk ral kan tuk lio caan ahcun kan unau a simi zong kha kanmah lei ṭang loin kanmah lei leirawitu an si ahcun ahohmanh tanh ding si lo. Cucu kei ka ruah ning si raltuknak lei ah a si caah khakha kan tanh hna le kan zuah hna le kan thlah ko hna si cun ralkap thongkhat nakin mah khakha leirawitu pakhat kha kan ca ral a si deuh. Ralkap thong hnih nakin khakha leirawitu pakhat kha kan ca ral si deuh. Chim kun nawl ṭhan ralkap thong hra nakin kha leirawltu pakhat kha kan caah ṭih a nung deuhmi an si. Miakpi nakin ṭih a nung deuhmi an si. Jack fighter nakin ṭih a nung deuhmi an si. Cucaah cun kha leirawitu kha a hohmenh kan si ah Kawlram zongah mipi lei a rawitu cu thianh thluahmah an si ko. Le fak deuh ka chim si cun thianh bak ding kha kei nih ka hei hmuh ning te kha atu ah hin ka vun chim duhmi si seh law i a dang dang zong kha chimnak caan kan ngeih ṭhan si ahcun kan vun peh ṭhan te lai i cute point pathum te cu tawi tein ka vun chim duhmi a si. Ka palh sualnak um si le a ruah zia vun ka thiam ko lunglawmhnak tampi ka ngei. Mm. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk a ṭha tuk Pu Ceu Bik na chimmi bia ṭha tuk. Si ah dothlennak ah miphun kong ah a tuimi a tui bakmi na si ti kha na biachim in van hngalh khawh si ko. Patak tein thinlung ruahnak thazaang zeizong za in miphun le ram caah na tui na na van i pe na pekchanhnak kha van hngalh khawh si. Mipi zong nih tampi nih thazaang an rak ngah lai an rak hmuh nak lai ti kha zumhnak ka nei kan i lawm. Caan tampi kan nei tu hi. Asi update kan van tuah ta lai i Pu Thawng nangmah se update hawi hlan bik ah tuah tha men lai. Eh, hello, update ka van tuah la le Dr. Bawi nih khan tlamtling lomi van ka zohpi te law ka van rel hna lai i Pakhatnak ah check in Pu Alex in an rak pekmi Biak Nawl 100 kan i lawm tuk. Cun Cung Hup hika i ṭhu vemi kan hawi khat Cung Hup Ruankhua 200 Ni Nawl Rawnkhua Ruankhua 100 kan hnulei 100 thawh cang nain a van thawh ṭhan cungah kan i lawm tuk. Cun Vanci min in 150 a rak lut i makha a min taktak cu Za Uk Lian Ruankhua a si ti kha a van chim ta duh. Cun ka hin Ceu Thang 100, Rebecca Cin 100, Tluang Hre 100, Parvang 200, Chenlian Mualcin 200, Tawklian 500, 500 hi cu a dang tein kut vun bengh piak ta hna usih. Kan lawm tuk. 500 hi cu phun dang deuh tein kut vun bengh tawn si. Ngaram ngaram kan ti ma ngaleng kan ti ma zei kan ti hme. Si ngaram kan ti ngaram kan ti le ka van zoh ṭhan ta rih lai e. Ahin nga mah vial kha van si cikhat te lo khi ka in text message in an vang ka kuat mi kha tunai ka van rel ah khan ka van lak lo deuh rua ka ti van zoh ṭhan ta dok lai. Parvang Parvang 100 Tlangte cun Khupnawl 100 Tlangte tu tiang hong lutmi keimah sinah ka van hrelh sualmi um dek maw? Kan hrelh sualmi um sual pingpang hmanh si le kan van zoh ṭhan lai. Le Dr. Bawi nih van zoh selaw an zapi ca kut kan van bengh te la. Dr. Bawi nangmah nih van peh soh ding um dek maw? Na van Zeikhan cemah khi ruan khua kha kei tu ka van lut le nan cung kan i lawm tuk. I Vaurong nih hin kan i lunghmuih cemmi thil pakhat cun hlawhtling ngai kan ruahmi thil pakhat le pical ngai kan ruahmi cu a khua khua i hi Vaurong tlang in nan rak chuahmi hi si i khua vialte hi a va tlawm a va tam ah khi rak chuak viar hna seh ti hi kan duh. Kha tuanbia miphun dothlennak tuanbia ṭial cio a si i khi A tlawm a tam cu kha dang si ko seh law. Khuami hna zong nih hin bantuk caan ah hin khua tuanbia khi tampi an theih ṭhan kha kha hi an theih bal lomi anmah khua lila hmanh nih an theih bal lomi tuanbia khi an chim tawn le cucu ro roca pakhat bantuk khin a va cang le kha van zoh ṭhan len awk khin thil kha um le cucaah cun hi miphun le ram ca a herh tuk lio caan ah a khua in thazaang um ek in nan rak cawl lio nan rak cawl caan te kha a si i hi dothlennak ca hin a sunglawi tukmi si le khakha vaurawng zong nih hin hi biapi ngai ah kan ruahmi si i a khua khua i caan a kan halmi hi cu zei bantuk caan paoh a si khawh chung cun kan lonh piak hna i anmah serem caan paoh khan caan kan piak tawn hna le tuzan zong ruan khua nan cungah khan vaurawng zong kan i lawm kan miphun ning pi in kan i lawm lai ti kha kan ruah ning kan zumh ning ka si kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh le tunai update kha ka film tunai uthong khup nawl tlang te kha zakhat na ti le zahnih si kha mu le cucun tawk lian kha tlangpi si zanga tunai man thawh mi kha man khuam te man tial mi kha ti cucun chanlian mualcin na timi kha chanlian mualcin nih a van thawh piak mi a van mi khi si thanglin a si zahnih thanglin cun tluang hre zakhat Rebecca Cin timi kha Ruan khua si ve Par Cin a si zakhat cun Ceu Thang timi kha Van Duh Lian si Van Duh Lian Thau Thau khua Van Duh Lian dawr zakhat Van Ci kha cun an chim cang za uk lian a si 150 cun Dawt Thang Ruan khua zakhat kha tu ka van hmuh khawhmi a si i ci an dihlak cungah khan lawmhnak run beng tan chan ta hna usih. Le atu than tlang operation hi a biapi tukmi a si i atu hi Khrihfabu zong in an cawl tu hi Khrihfabu zong in Thantlang operation ca hin ti hi khi cheukhat cu an thawh cang cheukhat i an thawh cuahmah lio si cucun khi mah le thazaang a ummi paoh paoh khi thazaang chuah a si i atu hi biatak tein Thantlang operation ca hin tei hrim ding in Thantlang phu hlam ṭhan ding kho ding khin thazaang hi chuah cio a si i pumpak zong tu biatak te biatak tein Vaurong zong in tlang he kan au. Vaurong cu a tlang au lei kap deuh ah hin atu in kan thazaang a si. Atu ah hin GTRO Thantlang Global Thantlang Relief Organization kan ti lai cu khan nih khan biatak tein tu an kalpi cuahmah i tangka tampi zong an thawh cuahmah le kanmah zong hi hika in an kan nan kan kuat chom hin a herh tuk mi si caah khan kan i kuat colh thluahmah ve hna le cu cun tu hi kal cuahmah a si i nung tampi nih i thazaang na man chuah cang chawva na man piak cang a herh a ṭha tuk mi si a herh tuk mi si caah khan le tuzan zongah khan hika ah ruan tlang au pah hin a khu ruan khua hrim non hi cun hi bantuk zan ah hin mah khua a simi nih khan cun hika a rak ṭhumi hna thazaang peknak hrimhrim ah khan zaanghlei an van cawi tawn le tuzan zong han ruan khua a simi paohpaoh nih cun hi Thantlang operation ca sehchih khin hika a rak ṭhumi hna khuami hna thazaang peknak ah khin kut van samh cio ding zong khan kan man in hnek chih nawn hna. Cun midang zong a tho rih lomi tutan Thantlang operation Thantlang khua cu i zoh sawh a ṭha lo hrimhrim mi khi si. I ruak i humh ti bantuk chiat ni ṭhat ni hi kan nih kan miphun nih hin kan sunsak ngaingai mi biapi ngai kan ruahmi a si i a khua ning pi in hitin a ruak i a kum in a um cang ko mi zoh sawh rai kha a si hrimhrim lo. Cucaah cun Thantlang khua Thantlang operation caah hin zahan zongah ram chung lei hmanh khin an man thawh cang. Cucaah ramleng a ummi dollar in lahkhah a eimi dollar hlawh rian a ṭuanmi paoh paoh nih cun Thantlang operation caah hin kan i tel ve lo a si han cun kan mang zong chia viar la ti khi kan hmuh ning ka si. Cucaah cun rak i tel cio hrim u. Nan si khawh ning cio khan tutan ah rak tel cio hrim ti te kha sawmnak cahnak nawlnak ka van ka van tuah khawh mi si tampi kai lawm. Umawi chikkhat te ka van remh ta lo lo lai e update tu lo kan remh lo ah khan cun a hnu ah khan kan van lak lo tawn i Khup Nawl timi kha 12 a van rawn ko na te khan makha Parvang caah 100 amah Khup Nawl caah khan 100 a si lai makha Bawi nga khan a van kal um ning si lai le van pe ta ka van duhmi cu zil hi admitted nan tialmi khi kan hmu kho lo dan nolh lengmang hau i hi zei kan ti la kha bantuk i hawi cai nan rawn piakmi te kha message tu ah khin a dang te khan rak kua ṭhan u law ti te zong kha kan van nolh ṭhan duh. Kumoi kai lawm. Ya, tari lo ka hin atu kha Hramthang Hramthang Ruan ni khan dora za thum van rawn ṭhan kut bek ta hau si mu. Ngarap hme deuh si, beng si, ngarap hme deuh. Cucun pakhat Langsang Langle Lungsang Matupi nih khan Thantlang operation caah dollar 100 a van rawn ṭhan. Kut beng rin hau sih. Kan i lawm tuk. Kha van rawn thluahmah A hlan lio i computer zong a cawl viar kan ti bantuk phun in khan tutan hi cu cawl ding si, rawn ding si. I kan neihmi namtong chuahmi nih namtong i put ding, hreitlung, a ngeimi hreitlung, hmuiper kan ti le nan ti cio ma ka thei lo. Tuhmui zong va si seh lo ap phunphun hriamnam kanmah le sining cio in khan thlirmi neih cio kan hau. Cucaah cun tutan Thantlang operation hi lak hrimhrim ding ti i tinhnak he tuahmi si caah khan a sawsawh khi si lo i titer deh cawh zong khi si lo kan lak hlan lo kan phomh lai ti bak kha a si caah khan nan chuah cio bak kha hau ko nan chuah cio hau ko a chuah rih lomi paoh nih nan i tel cio bak kha hau ko a biapi tuk cu khi tluk i a ruakpi um ko mi van lak ding cu van lak ding van lak khawh ko ding mi cu kan i zuam i kan van lak khawh ko ding mi cu i zuam me ho cu si lo maw kan i zuam hrim a hau cucaah cun zei a simi paoh kha i thlir cio a tlawm a tam ti si loin nan neihmi zat paoh hetchet tiah rak thawh cio law i hnek cio law kan van ti ṭualmal cio lai i cu i atu ah Khrihfabu in siseh a khua in siseh pumpa in siseh hetchet ti kan van ṭan a si ahcun Thantlang khua i vai ah teinak thantar kan van zar i Thantlang kan lak e ti thawng kan thanh tikah i hlawh i payback ding ah khan nan i hlok kho sual lai lo nan vai ah nan to dup sual lai cu caah cun Thantlang kan lak khawh nak hnga ding caah ṭang taktak hna usih ṭang taktak ding khi si ti kha van nolh ta duh ve i hika hin kanmah Canada lei in kanmah khua i Winnipeg i ummi Pu Mah Lian Thantlang operation ca dollar 100 cun Ottawa i ummi Pu Tawk Thang dollar 100 nungak darte dollar 100 i a pe zungzal mi hna an si Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh atu bantuk a herhnak paoh i a pe pengmi hna hi pek awk nei peng hna seh ti kha mipi zong nih thluachuah hal piak cio hna usih a kan au fatin te i a pe pengmi hi tu hnu zongah pek awk nei peng hna seh makha tha cun a pe duh lo bakmi kha cu pek awk neih lo zong kha a poi tuk lem lo sinain nei ve ko hna seh neih kha cu kha kha cu nei ve ko hna seh sinain a pe pengmi hi cu a hlei bak in nei hna seh ti kha kan saduh thah piak cio na le kan thlacam piak cio na kha si seh law i sia a siang taktak mi hna thinlung hi hngar a um tuk ka hngar taktak hna aa siang taktak mi thinlung put pawl hi ti cucaah cun a rak pemi nan dihlak cungah kan i lawm Bawipa Pathian nih let tampi in thlaw in chuah hram ko hna seh asia cun Pumai pakhat te ka van palh sualmi um ṭhan le eh van rem van rem tunai i dawt dawt thang ka timi kha dawt tin thang ti si le dawt tin thang kheng luat Khuathar tu cha kha khuathar kha tial ai palh sual mi si le kha dawt nin thang ha kha khuathar ti si dawt thang ka timi ruan ka timi kha man palh sual ka kha man rem than mi man cham mi se man ka kuat ti kha man sim ta duh kai lawm. Se kan i lawm tuk. Australia lei kha Pu Van a um lo i thawh duhmi nan tampi ti kha kan theih. I kan van i ruah lai i thaizing hrawnghrang ah vei ah thanh khawh kan van in zuam ṭhan te hna lai minung pakhat kha sin i thawh khawh chung dingin tawlrelnak neih khawh kan van i zuam te lai i cu ahcun thawng kan van in thanh ṭhan te hna lai Australia lei kha siseh cuti a si si cun atu hi kan Dr. Sung Sung nih hla van kan sak piak lai i atu na sak dingmi hi cu Ruan khua donnak ca si lai. Ruan khua donnak ca si lai. Okay. Um, ka lawm tuk tuzan caan ah saknak caan ṭha ka pe tuk ka Pathian min thangṭhat ko seh. Um, tuzan caan ah um, Ruan khua donnak caah ka sak dingmi hla cu Sian a um lo Lairam timi si lai. Semnak Lairam ka cuan i fing le tlang hor thu kip le khuapau chuak khuadi meithang zam ni Fing le tlang cu zelnak u cuan zawn ah milung a leng Lairam len a nuam hringhran sian a um lai lo. Kan thlawhtlai rawl fangvoi-nak vun za lai khukṭhi rual he tlaitlang cung in ri tawn tawnnak le Chungkhar dihlak kan bawk i chuan rawl kan vun zun pai in ba le sha kan vun ei cun maw ram nuam kan ti. Zain salam maw Lairam na dawhnak ne iang te hi an phil kho cio lo a mi kip nih na dawhnak dep cang nu cun ramsang leng cangmi zong nih sian a um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Ramsang um kan unau cu neh le nang an khir caan ah Lairam nun an rak lam riangmang tawn. Tuhmui hreitlung he rian ṭuan lo kal pa in biasawng thar nuam in khua carel ti kha kan ngai e an ti. Khuacaan caan thum chungah hin anmah le sining cio in Lairam dawtertu khuacaan an si. Hi tluk daw in a thuamtu Pathian dawtnak ruat buin lawm in khua carel law kan Lairam ah hin zain salang maw Lairam na duhnak na iang te hi an philh kho cio lo a mi kip nih na dawhnak dep cang nu cun ramsang leng cangmi zong nih sian a um lo lai ram kha kan ngai e an ti. Na dawhnak dep cang nu cun ramsang leng cangmi zong nih sian a um lo rawn khua kha kan ngai e an ti. Ka lawm. Ah sung sung na thiam la thiam lo la na aw that la that lo hi Pu Hu Thang ka hal hnik lai zeitin la an leh hnga ani hi tuzan hi bia ka chim lai lo ati nain chim hau chim a duh zong duh lo zong ah chim ter hau Pu Hu Thang sung sung hi a thiam maw na aw na miu kha Na aw aa miu. Man okay. Thei cang ma? Kan theih cang aw. Sung sung a thiam na ti maw? Aw zei ti van comment reng reng nek ven. Ah a thiam bak ka te. A za cem ah ka chiah ko kha. Aw. Na kut na kut dong na kut dong ah hin khoi zawn na ah hlan na chiah hnga? Ah ka kut dong ah cun a sang cem he hi si ko a sang cem ah kai chiah ko cu he. Ah, okay. Kan i lawm. Asia cu nang hi hi ka vau rong thut i holh lo rum lo hi na tim theu la van i capo pau siu la. Na si har mi te ah na si har mi te toi te van chim ve ta ko. Oh, ah si kumoi ka lawm. Vai ka lawm taktak ka si. Zeicahtiah kan i ruanmi zong tangka chim tlak lo te kan rak put. Cu thawng in i ka hmun ah ṭhutnak caan ṭha Bawipa na kan pek. Bawipa cungah kaa lawm, nan cungah kaa lawm timi kha mita vun chim ta ka duh. Cun lawmh bia chim ka duhmi cu hika hin Vaurawng team pawl hi hlasatu si u, hika hin kan u le kan pa le si u, nan cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Ka chim zungzalmi cu vawlei kili miphun vialte, minung vialte ummi a tontu nan si timi hi hika hin kei ka chim lengmang mi si. A ruang cu miphun thleidannak um lo, nichuah, nitlak, chaklei, thlanglei thleidannak um lo, a harmi, a sami, nan zuan hnawh hna, nan zoh hna tik ahhin hihi ka hmuh tik hrimhrim ahhin hi thinlung an petu hna Bawipa a si timi ka theih caah hin Bawipa ka lawmh i cun nan cung zong ah hin lunglawmhnak chim cawk lo taktak ka ngei. Cucaah nan te le nan fa siseh, nan nupi le sinah seh, nan rianṭuannak siseh, nan Khrihfabu, miphun ca rian nan ṭuannak, nan pumpak siseh, Bawipa nih van thluachuah, vawlei thluachuah in pe ko hna seh timi te hi hika hin vun chim ta ka duh. Cun ka vun peh lalo lai i ruah lio in ka thiam maw lo khuami tete zong ve phaisa thaw si kan ti i kan i ruan i matlawmte kan si lungtho tein e nan rak ti i tangka te nan rak thawh tikah hin a thawhtu vialte nan cungah kan i lawm a tho rih lomi tete kan um sual si zongah hmailei ah thawh ding ready nan si kan hmuh tikah nan cungah kan i lawm timi te kha hika hin vun chim ta ka duh. Hihi dothlennak ah tawlreltu vialte CBC vialte siseh a phun kip in a tawlreltu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi kan tu lio ah ralkap a kan ṭuanpiakmi, Lai ralkap a kan ṭuanpiakmi CDF, PDF vialte, raldotu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kannih nih ramthumnak ummi nih hin kanmah le kan khap tawk cio, kanmah le kan sining cio tein thlacamnak in siseh, ngeih le chiah chawva in siseh, kanmah le khap ning tein kan i umpi hna i kan i bawmh zungzal ko hna. Kan lungdong hrim lo. Pekchanhnak ahin kan i tel i kanmah le kan khap ciak cio tin lungtho tein kan rak in bawmh zungzal ko hna timi te zong kha khate zong kha biacahnak vei ka vun chim chih lalaw. Ah pumawi ka lawm ruah lo na vun ka chim me ka lawm tuk ka lawm tuk kha cu vial cu siseh. Kan i lawm kan i lawm tuk puhu kan i lawm tuk ve kanmah zong thazaang tampi na kan pek. I Asiahcun atu hi cu hika hin Korea lei i kan doctor Hrang Zel kha a biahal atu cu a hal phun kan van i hal cang lai i nan na innchung nu kha Korea si tiah na chim in ka theih i ka palh sual si le a ruah zia ka thiam lo. Tutan i kan dothlennak Kawlram pumpi buainak kong he pehtlai in nan nu kha Korea a si caah khan Korea minung pawl he hin tampi hawikomhnak le aa naihniam i nan ṭhu dir lai ti kha zumhnak ka nei i zeitluk in dah Kawlram kong hi an interest ve an thinlung a um maw zei bantuk in dah kan harsatnak kan buaibainak hi teh na pawngkam hrawnghrang miphun hna nih hin an kan thei maw ti kha van in hal ta ka duh. Oh, vei cu Korea cu Kawlram nakin ṭha lo deuh ve men si cu mu. Vei nih ralkap nih ana rak ting ve mi ram si cu. Ne Win nih ting lio ah hin vei phak phak timi ralkap pa nih rak ting ve. Korea Korea cozah le Korea tuanbia le Kawlram tuanbia zoh ṭi tikah Vai ralkap cozah zong hi ralkap an si caah an chia dih tiah ti awk ṭhat lonak cu Korea 1962 Ne Win nih Kawlram ah ana ting lio hin Korea vei General Park nih ana rak ting ve. Asinain 1987 1988 cun Korea cu Olympic a dong khomi ram ah an i chuah i kum saupi hna cu kum ahcun Kawlram cu vawlei cung sifak bik ah kan i chuah cu mu. Ma cu tin cun Condo Huan timi um i Condo Huan timi nih hin democracy biatak tein rak dohmi cu si kaw. Hi nih hin vei movie a chuakmi kha Kuang Cu Yi Khin timi kha movie a chuakmi kha um i Mai sangngakchia pawl kha Kawlram i insing vei ai lio an rak thah hna bantukin khan an ṭhuat ve hna i E atu i Kawlram i naitan i rak cangmi 88 te si lio khan cun vei te hna cu um lo cu mu vei media um lo zei um lo tikah Kawlram i rak mah tluk i mi an rak thi lio khan an rak thei lo. Asinain tutan nih hi vei buainak vun chuah tikah khan cun vei live in si YouTube in si phunphun khan news pawl hna zong an rak chuah tik hna vei anmah Korea pawl democracy nak ngah nak hnga ding ca i an rak cawlcangh ning kha Patak tein an lung ah um ve. An cawl an ti khawh cu bawmh zong an bawmh ngai ko hna tiah ka ruah ai mu. Ma ma cu Kawlram sining le ve ko Korea sing ni ah khan ve an cuai thlal tikah an rak ton cia ve mi kha si tikah khan a si khawh tawk in an i tel khawhnak ahcun an bawmh ko hna ti kha chim ka duh. Mah cucun thazaang i peknak siseh, mah cucun vei ah ralkap uk ṭhat lo ning kha a thei bak mi an si. Te tu hnu zong ah hin Korea bantuk hi vei president an tuan tikah atu ah hin kan Korea kan president a hlun thong ah minung pahnih an to ko. President an tuan lio chungah an hman lonak an eihmuarnak kha a hnu admin nih president tuan an vun lei hna an theih hna si cun thong ah an tla ko i Korea president tuan ve hin thong tla bal lomi minung pahnih hrawng lawng um rua ka ti. Oh. Tiah president an tuan lio i an sual ning le an eihmuar ning hna khan lehla tik hna an theih tik hna te khan thong ah thlak an si ko. Tu zong pahnih an thu ko thong ah. Kum saupi an thu lai. I chim duhmi cu Kawlram zong ah hi bantuk kha vai constitution kan neih tikah kan sual kan palhnak khan a kan kawl lai lo tiah ralvennak constitution a ngeimi ram te hna kha cu a hmaan ti lomi si cu. Mah ca hin vai Kawlram i an constitution an ngeihmi zong siseh dohnak vai an principle an dirpi mi hrimhrim hi doh hrimhrim hauhnak cu Korea in hin i zohchun awk ah tha tuk tiah ka hmuh. President an si ruangah vai taya upade phunghram le de upade in an luat kho hlei lo. An ei huangnak cu an hei buang ten pek khan si. E kha bantuk hi vai zalonnak taktak democracy taktak timi zong hi Kawlram ah um ve te selaw e kanmah unau kan pu le hna zong si hna seh, ma cun Kawlram president zong si hna seh, ar zei ralkap zei bantuk ralkap general zong si hna seh, vai kha bantuk in an palhnak kha cu an palh ning tein upadi ning in taza cuai khawhnak lam te hna zong kha Kawlram chungah um ve te seh timi kha ka saduhnak ngak se. Korea minung tampi hna zong nih an saduhthahnak cu mah bantuk cu si ve ṭhiamṭhiam ko lai tiah ka ruah. Mah cucu hei si ko selaw Korea pawl nih Kawlram mi an dirpi hna dirpi hna lo cu ti khawh tawk in an theih zah kha cu an dirpi ko hna timi kha chim ka duhmi si. Kan i lawm. Tuanbia ṭhing he pehtlai in fiang ngai in kan van theih herhmi tete tuanbia in na van kan chimh i a ṭha taktak na bia chim ngaih a nuam. Pakhat te ka van in peh ta lai i atu ah Thantlang operation caah tlang kan au cuahmah mi hi na van fiang lai i Thantlang khua cu ruak bantuk cu si ko i cucu atu hi kan lak hrimhrim lai kan lak lo ahcun a si kho lo timi kha kan ralkap hna thinlung put le Thantlang peng mipi kan thinlung put ah a um cuahmah mi a si. Hi kong he pehtlai in comment na van kan tuah ta law thazaang pek a herh tiah na ruahmi zong thazaang peknak zawn te kha van kan chim ta law ti kha ka van in sawm duh ko. Oh, kan khua kan ram cu vel kin vel cu si maw ral tuk timi ah hin vei a phunphun an um i mi ram kha va lak ding ah kan tukmi kha cu ral kha bantuk ral tuk kha cu kan doh ding si kan duh lo kan kan dirpi lo ding a si. Atu i ral kan tukmi cu kan khua kan ram a kan hrawh caah kan i dirkamh lo si cun kan lo dih le cang lai cu ta ti khan timi si ko hi kan tuknak hi i dirpi cio ding kha cu kan thazaang bia lei ka lei in siseh ruahnak lei na chuah khomi siseh mah cu cun pumpek bak an kal khomi siseh ve dir khomi hna cun i dirpi khawh cio ding kha maka kha chim ka duhmi a si. Asinain vai ground level i an tuahnak hnga ding an dohnak hnga ding kong le an umkal ning kha cu zeihmanh ka theih lo ti comment tuah ding zeihmanh ka nei lo. E vai Kawlram dohtlennak kong ah hin a vun i tukum tukum nga cu Min Aung Hlaing nih ana vun lak bak in vai ral tuk ding le zei ding si tikah khan hlan lio i vai dohtlennak e rak tongmi pawl ram pawl lehla ka tuah tikah ka lung ah ummi pakhat te cu zei dah si ti si cun vai Hebron Hebron dohtlennak an tuah lio in Christian Coalition timi an rak um i mah cu Christian Coalition timi hi an ṭhawng ngai. Asinatein vai dohtlennak hnu lei kam an vun dangh tik a kum in an vun rauh tikah khan phu hnih an i ṭhen i anmah pahnih Khrihfa va ve an si ko Christian Coalition ti si ko natein ana tingnak a vai pakhat le lutlai i tlinak nga maw mah bantuk ruangah khan an rak i ṭhennak tete kha kan hmuh. Hlan lio pia ka rak ruah ton hmasa Laimi hi khat le khat vai ngai tete ka lo cun kan Laimi politics hin vai pengtlang politics tam deuh cu Laimi hi politics taktak cu kan ngeih lo cu vai mah pengtlang i bawmhnak le vai mah miphun i tlunnak i dirkamnak he cun rak khi si ma cun vai mi mi pakhat va huatnak le mi pakhat vai Hakha va huatnak he cun rak kha naingan ji ah ruat mi zong tampi kan rak um i tuan lio hen ka ruah ton mi cu ralpi pa hei do selaw Laimi hi vai kan i funtom kho lai tiah vai ka rak ruah. Sinain atu ah vai a zut tawnmi kei cu ramdang um pengmi ka si caah rampi ka thei lo na tein tlawmpal pahnih pakhat tete ka theihmi tikah atu zong hi vai Kawl cozah kan dohmi hna an i lungrual tluk in Laimi tlawmte Silole Laimi lawng so tlangcung mi hna tlawmte mi a va dohtu hna hi lungrualnak kan neih lo tuk mi kha fiang tak hmuh tikah hihi a si khawh ahcun vai command vawleicung ral to buka duty ka ba ral an doh lio sa zongah Korea ral an doh lio sa zongah Central Command cu um bak cu mu a phu phu ten um ko Central Command cu um pek tikah hin hihi a si khawh chungin vai vawlei tang ground level i riantuan mi hna zong nih kha zawn te kha ngei kho si law Central Command ning in riantuan khan cun vai dohtlennak zong he a kal kho hnga ding mi ka si. Atu thlatlang operation zong zeitin dah an tuah ti cu ka thei lo na tein kha kha Central Command in khan khan thil kal mi kha sasala an zapi ten objective tinhmi pakhat cio te kha ngei in pakhat hnu pakhat in thlam thluam ahcun thil tha tuk si hnga timi khi ka ka saduh thah si. E kap khat in ka chim vai vun nolh ka duh mi cu vai ralpi pa kan doh tikah kan i lungkhat kan nak kan nei lai rualram one group unity kan nei lai tiah timi kha ka saduh tharak sinain si dawh a lo lo e tiah tanglei i riantuan mi hna zong siseh ma cu cun vai te unit unit tete vai te platoon kan ti lai cu ralkap phu phu tete e khongsong pawl cu hna zong nih vai saduh thah ka ngeih mi cu Central Command hi hin biatak tein vai dirpi khawh nak kha ding kha hei tu kho hna selaw ma cu cun khaban Central Command cu hei um kho selaw ti kha ka saduh thah cu si. Adang cu tampi cu theih lo caah mu chim ding tampi ka nei lo. Cun atu ka chimmi zong cu vai ground level le thil umpi mi ka theih tuk ruangah khan ka chimmi si lo e hlan lio i vai ral tuk ning pungsan ka hei leihla ve tawk mi pastor cu kai si ralkap cu ka si lo tikah maw zei cu ka thei lo na tein vai dothlennak pawl ralkap in umtu ding pawl hna le duty ka ba si te Korea ral hei te bantuk pawl ka rel mi tluk pek e vai ka hmuh ning kha kan Laimi te zong hei um kho ve selaw ti saduh thahnak he tlawm te chim ka duh mi cu si tampi ka lawm. Si ah a tha taktak va vai na kan chimhmi tete hi a herh taktakmi theihtlei tete tampi um i kan i lawm a tha taktak si. Ah Central Command um khawhnak ding caah cun hetchet tiah an i zuam cuahmah lio pi hna cu si ko i Pathian nih mi thinlung chungah rian ṭuan cio lai i hmunkhat i um zeitluk dah a ṭhat le hna a ngam kha an theih cio ko lai i a dang tete um kha ṭih ning kha ṭih ko i khakha cu duhsah duhsah in ral an doh taktak tikah hin cun kei cu Central Command tang ah hin um te ko lai ti hi ka ruat. Atu ah hin cun i doh taktak hi um rih lo ca hin mu i doh taktak hi a tlawm tuk rih caan a si rih ko rua ti hi ka ruat le van i doh taktak tik a phak tikah cun a herh hrim kha a herh cang ca khan an um te ko lai ti kha kei cu nihin ni tiang hi ka hngah pengmi cu si ko. I. Ka hei i ruahchan ngai ko hmailei ah atu i na saduhthah kha ven keimah zong. Siseh khati cuti seh atu hi Thantlang operation ca chawlava nan van pekmi tete thawng a van thang thluahmah i a biapi a herhmi a si caah khan van ti thluahmah ko van ti thluahmah a ti lomi nih khan van ti thluahmah u a ti cangmi khan nan ti cang caah khan mu a ti lomi nih khan van ti thluahmah u law hi kan pu ong ong seh bia van pe ta rih la cu khawh sin update kan van tuah lai i cuti cun kan van kal ṭhan lai i tlawmpal te Thantlang kong he pehtlai zong in comment tuah na duhmi thazaang pek na duhmi um se le van kan chim ve law zeicah tiah cun tuzan ruan nan hon ṭhut kan upa le nan hon ṭhut zan hi Thantlang operation zan hi nan van i ton cah khan nan van i tel ve khun caah nan siaherhmi hna um maw ti kha ka van hal ta duhmi hna si puang nangmah seh. Ka lawm Pu Mawi. Thlantlang cu nizan ni kha a Chinland Club meeting ka va kai i cu ahcun Pu Ṭhai zong nih a chunglei i thil kal ning kha tampi a vun kan chim i ka lawm. Ral kan doh tik ahcun kan tei lai timi thinlung nih a tei. Cucaah cun a rau hlan ah kan tei hrim lai ti kha kei cu chim ka duh. Cun khika kan nau le an cawlcangh ning, kan ralkap pawl an cawlcangh ning, an ṭhut-um an hoiher ṭha tein ka theih tikah ka lung a hmui ngaingai i a rau hlan ah kan tei lai. Cuacun hihi kan lungdong hlah seh, cu bal ah kan zate cu kan i tel hau ti kha vun chim ka duh. E, cucu Thlantlang lei ah comment ka tuah duhmi siseh law, kan dothlennak kha tlawmte vun chim ka duhmi cu kei kan kei le kannih khua cu CNA, CNF hi ṭha tein thazaang kan pek kan dirkamh. Cucu zei ruang dah si ti ahcun kan pale hna san an tlai an tlai lo thil an ti kho thil an ti kho lo an degree a niam a sang tinak nakin thinlung tak ruahnak tak bakin ram le miphun ca rianṭuanmi an si ti ka hmuh caah hin hi kan CNA kan CNF cu ka dirkamh ti kha vun chim ka duh. Mi tampi Burma ram ah mi tampi cu kan hmuh hna i phuaisi tampi kan hmuh hna kan theih hna. Asinain kha hna kha cheukhat bu tam deuh hi tu zong kan theih cuahmah cheukhat bu tam deuh hi anmah kucu an miphun ca maw siloah cingla rualchan ca maw an hawi phunkhat ca maw culawng lawng ah rianṭuan ti tam deuh kan hmuh hna. Asinain kannih kan nu kan u kan pa hna cu miphun le ram ca bak ah thinlung ruahnak thazaang ngaihchiah din rian an ṭuan ti ka hmuh tikah lungnuam tampi ka ngei. Dir zong kan dirkamh hna ti ka vun chim ka duh. E tunai kan meeting ah Pu Hei nih tunai kan Dr. Hrang Ze le vun chim bantukin Central Commander kong zong kha tampi kan ṭuan cuahmah lio a si tiah vun kan chim i cuang cu kan lung a lawm tuk. Pu Mawi na vun chim bangin vai a rau hlan ah kan ngei lai ti zong kha ruahchannak ngei ka lawm tuk ti zong kha vun chim chih ka duh. Cun atu lio kan dothlennak ah a biapi ngai ruat te ka ruahmi cu atu kan Chinmi tampi hi bawlung chuih zoh in kan zoh hna. Bawlung chuih zoh kan zoh hna tikah cucu zeidah bawlung chuih zoh tu nih zeidah a hmuh khawh ti ahcun bawlung chuihtu pa i a thiam lonak, a ti khawh lonak hi tam deuh kan hmuh. Cuacun atu kan caan ahcun a zoh in zoh ding si ti lo. Kanmah kha chuih ding kan si cang. Kan thiam lo zongah chuih ding, kan thiam zongah chuih ding kha kan si cang. Cu lawng lawng ah hi kan dothlennak ah hma kan tawn lai tiang kha vun chim chih ka duh. I pakhat chim ka duhmi cu kanmah mipi lei zong an siseh, cun tikeh ralram i a kalmi zong si hna seh, kan Chin miphun zaten pei update i tuah kan hau. Cu zeidah si ka chim duh ti ahcun thil pakhat ah step pakhat kan kai hau. Cu step pakhat kan kai tikah nun thlen kha ka chim duhmi si. I kan nun kan i thlen lo ahcun kan hmuh ning kan thlen lo ahcun kan har ngai ngai rih lai. Tahchunhnak ah ka chim a si ahcun Yoh Song Beluwa kha A mui zong a chia ngai, accent zong cu tluk a thiam cu si lo. Asinain ani cu a kum kum 50 si cang nain hip hop bang bi tawi ah aa hruk i hip hop a lam. Cu ruangah a liam ciami kum thong hnih le kum li hrawng ah khan kum khat chungah movie tam bik aa zaihmi si an ti. Ka chim duh ngai cu ni nang le kei hi hip hop va lam duh lo nan step pakhat cu kan kai hau. Update kan i tuah hau. Ni la update kan i tuah khawh lawng hero kan si lai. Cucu kan Chin miphun zapi nih vun thei ta usila ti kha vun chim ka duh. Cun nihin ah kan Chin miphun nih kan herh ngai rua ti pakhat ka ruahmi cu hnulei caan tam tuk zoh loin hmailei caan tu tam deuh ruat usilaw. Cun kan pek kan chanh tik zongah thinlung aa tel hau. An au men bang ruang an au men ti kan pek si lo ah cuka an kan hal men khuabawi kan hal men ti kan pek ah khan cun vei a bau rih. Kan thinlung bak in nihin Chin mipi nih kan i theih ding cu khuika ram ummi Chin mi zate nihin ah ral dotu ka si ti kan i theih hau. Cu ral dotu ka si ti kan i theih tikah kan thinlung khi ka um seh, kan chawva zong khi ka pe usih. Cu ahcun hma kan tuan ngaingai lai ti zong kha vun chim chih ta in ka duh. Cun nihin ah Chin miphun ka si kan ti ṭung i suingun chawva zong pe ve ṭung lo, siloah thawhburnak zong kal ve ṭung lo, hi tluk dothlennak ah thinlung ruahnak thazaang nun pek tiangin dothlennak ah a kalmi an um lakah kannih kan to ko, kan suingun kan chawva zong kan pek duh ve lo, thla zong kan cam ve lo. Asin cun sal nun ngei kan si ti ka vun chim ka duh. Sal nih cun zeitik hmanh ah a sal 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 tang kan si mi sal tang kan si ti kha kan i theih ahcun cucu step pakhat kan kai i cu ahcun dothlennak ah kar kan hlang lai hero kan si lai ti kha vun chim chih ṭhan ka duh i a tawinak i a kawmnak i vun chim si cun pakhat le pakhat sual i hmuh caan si ti lo i ngaihthiam caan si. A sual pa zong nih a san ka tlai lo, ka ngaithiam u ti caan si. A thiam pa zong nih ngaihthiam i kan zate kan Chin miphun phun khat te ah kut si in kan kal i a pe kho pa nih a pek lai, thlacam kho pa nih thlacam lai, nunnak pen raldo pa nih ral a tuk lai. Cu ahcun pek lo i thu ko pawl kha cu ka vun chim rih lai. Sal nun ngeitu, sal thinlung put a ngeimi kan si ti ka vun chim ka duh. Cucun sal si ding cu hohmanh nih an kan duh piak lo, nangmah cucun chuah na hau, keimah chuah ka hau. Cu lawng lawng ah hmun khat te kut tlai in kan zate kan ṭuan lawng ah hi kan dothlennak ah teinak rau hlan te kan hmu a tei cu kan tei hrim lai. Zeiruangah kan thinlung nih a tei, kan tei hrim lai ti kha tawi te vun chim tak ka duh ka lawm. Pu Mawi. A ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm taktak Pu Awng si. Ah, tuzan bia nan kan ruahmi a ṭha tuk le minung le nan tlawm le bia ṭha ṭha nan kan ruah khawh. Minung pahra hrawng si law caan kha nan nei tuk hnga lo le duh ning in bia kan ngai kho hnga lo le minung pali hrawng hrang te duh tawk te bia van i ruah hi a nuam cu, a nuam takmi kha si. Kan i lawm taktak Pu Awng na kan chimhmi ṭha. Kan ral si hmun khat ah Min Aung Hlaing le a ralhrang pawl ti ko si law le amah lei ṭang kha kan ral khan si ko i a dang paohpaoh hi cu hmunkhat ah a ṭangmi lawngte kha kan si ko i a domi paohpaoh kha kha ahohmanh i huat awk kha um bak lo, ṭangṭi ding lawngte kha kan si ti kha na van kan chimmi chung khan a hon lang i khun i kan i lawm taktak. Nan chimmi hi CNF CNA hi kan dirkamh bak hna timi hi chim lengmang ding si ko. Dirkamh an hau cu te, zeicaah atu kan ti na cha nan ti na cha cun an fim le an thiam le an ṭhawn le an der ah khan si loin miphun le ram caah a herh tiah aa pechan bakmi thil sining zong nih, caan sining zong nih an nun a thlen sawhmi kha si loin kan miphun le kan ram kan luat a hau ti kha an thisa chung a rak um cangmi hna a kan hruaitu kan pu le lawng te kha an si nain i harsat lio caan ah midang nih ral hmuh i hmuh viar lio caan ah ti ko usih mu, atu i mipi kan ni timi hna nih hin a hlan lio kan pa le cu ral hmun dawh kan rak hmuh ko hna cu cheukhat nih cun cu lio i kan rak hmuh hna lio chan hmanh ah cun dawh miphun le ram caah cun ramtang le ah cun cangvot lak ah cun hetchet tiah cun an rak um cang cu mu kum 30 le kum li cu minung cu miphun le ram an daw lo tiah soisel awk an ṭha lo cu. do awk an ṭha lo cu. I kha caah khan anmah ah khan kan i hngat ding kha si ko. Anmah khan kan i peh cio ding kha si ko. Cucun atu i CDF kan nau le pawl zong cu kan ralkap pawl zong cu cu ṭhiamṭhiam miphun an daw ve miphun ca an i pum ve ṭhiamṭhiam le anmah zong kha kan dirkamh ṭhiamṭhiam hna ding thotho kha an si ko i miphun le ram caah nunnak thap in thinlung tak sinak dihlak pek in ralhrang a domi paoh cu kan an dihlak in pakhat ah hung i dirkamh viar ding kha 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 keimah i ka kalpi ning cu a si ve i si kho chungin kha kha a biapi khun biapi mi zong kha theihthiam kan mipi nih kan theih cu a herh bak mi kha sin kan chimh mi hi an tha tuk ti kha van nolh ka duh rih ko i update lei kap zongah tlawmpal kan van kal lai i hi ka hin sung sung ni hlah Je sung sung nih hin a ṭhut caan ah cun sung sung cu fung hnih tal cu sakter a hau. E sung sung nih van kan sak piak seh law a duhmi comment zong van chim ve seh law cu khawh in cun ka hen Pu Ceu Bik nih a van kan chimh ve ṭhan te lai cucun update in kan kal ṭhan lai. Ka lawm tuk ke cu chim ding ka ngei lo ka pa le chimi vialte kha ka rin di ko an chimi kha a ṭha mi lawng te si le a dih tik zongah a thar in ngai ṭhan te u timi kha mipi kan sawm hna. Um, ka lawm atu ka sak ding mi hla cu chan karlak ti si lai. Chan karlak ah ka nau e tuk lo maw kan Laitlang ram sung ceuter kho tu val nan um rua lo. A kan pengtu siangpahrang bawi chan e lio bangin. Kan i lawm taktak. Ah, ka hin tlang tlangval cu si lai lo nain tu ceu bik ka van sawm lai le comment van in pe ve tuah seh. Pa in cun a si herhmi te van chim nolh ding a neihmi um si le caan ta van chim ve ṭhan seh law. Pu Ceu kha nangmah sung sung hi a hmun tein a hlasak na ngai bal maw? Si, mawi caan na vun ka pek ve ṭhan ca ka lawm. Ah, sung sung hi ngai diam le thong hnih le kum 22 ah kanmah Chinland Club ah kum 12 tlinnak conference ah khan a meeting kai ah ka rak ra ve. Cu ahcun hla tampi a kan sak piak. A cungah kan i lawm ti kha vun chim ta ka vun duh. Naih tein ka hmuh, a kut zong ka tlaih bal. Mah vial kha vun si seh law. I a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih aw le zai in thluachuahnak a pekmi hi kan miphun kan ram caah siseh, cun amah Pathian sunparnak caah siseh, a thinlung dihlak in aa pekmi ka hmuh tikah hin upatnak zong ka pek. Bawipa nih damnak pe chin seh law, a sunparnak caah siseh, kan miphun le kan ram caah a aw a zai, a thi khawh tawkmi te thluachuah chin lengmang ko seh timi te kha Dr. Sung Sung kha comment, comment pek ka vun duhmi te si kan ka lawm. E atu kha Saya Zel le hika Van Van pa kan ti kan nih nih cun Pu Awng nang nih cun na ti i amah nih an chimmi Thlantlang kong deuh kha maw ka na vun ka hal duhmi si lai maw maw zeitin keimah duhmi deuh dah ka vun chim ṭhan lai. Cia kha Pu Mawi kha. Tu kha phone an van call le hma ka van zoh ta la. Eh. Siseh, cu si ahcun keimah nih Thlantlang khua hi comment pek tlawmpal te ka van duh ve mi cu Thlantlang cu kan Chinram ah khuapi pakhat si ve bantukin le cun kan ngeihchunmi kanmah Laiholh a hmangmi nih cun kan khuapi pakhat a si ve bantukin khi bantukin Hi bantuk uknak ṭhalo ralkap kut in a vun ciam thliahmahmi, mei a vun khut thluahmahmi kan hmuh, kan rak hmuh tikah khan kan ngaih a rak chia. Cun keimah lila zong zan hngilh lo tiang in ka rak um ve. Si, tuni ah hin hi tluk in a fak ngaimi minung zong kan um ngam ti lo. Kan zuat still arva zong um ngam ti lomi khua te ah mah tluk kan khua ai dawhmi le kan khuapi te pakhat ai dawhmi kan sungh riangmang kan hmuh tik ah hin minung tampi thazaang a pur, minung tampi thinlung a zor, i minung tampi lung a fak lung a kuai. I cu lungkuai lungfah ruangah cun a phunphun in ruahnak a ummi zong an um i hi kan khua te, kan ram te, kan khuapi pakhat te kan sungh lio caan ah ralzam dirhmun in tarnu tarpa ngakchia hna an zaam. Cu an zamnak hmun te ah cun nunnak a kan liamtakmi zong an um hna tikah hin khuazaza ruahnak thinlung zong a um i kan ngaihchiatnak zong khi a zual khun. Sihmanhsehlaw tu lio caan te ah hin hi Thlantlang kong ah hin tlawmpal te vun chim ka vun duh ve mi cu Thlantlang khua kan sunghmi hi ralkap kan teinak ah si ko si hram seh timi hi pakhatnak ah vun chim ka vun duhmi si. Pahnihnak ah Chinmi kan i dawtnak si hram seh law cun kan i lungrualnak si hram seh ti te kha vun chim ta ka vun duh. A ruang cu harnak pakhat kan ton lo le kan hmuh lo si ahcun van thil zongah khan hlawknak nganpi a ra kho lo i vawlei thil zongah khan hlawknak a ra kho tawn lo. A ruang cu US phak kan duh si cun kan dawt tukmi hna kan nu le kan pa kan kal tak i kan ram kan chuah tak riangmang i rili caan saupi rak tan in US ram kan rak phan. Cu bantukin hi bantuk kan sunghnak hi kan lung ai rualnak le hi kan thazaang kan chuah chinnak hnga ding caah le cun hmailei ah hi bantuk hin maw lung ai rualmi Chin miphun an si timi kha miphun dang nih an kan hmuh chinchin nak hnga ding caah hin Bawipa nih a timhtuahmi si ko lai ti zong hi thlarau lei kap in ka vun hmuh ka vun cuanhmi si. Bantukin kan sungh kan bau tikah hin kan ngaihchia cio, kan lungfak cio. Pakhatnak ah kanmah nih kan ti khawh lomi thil ah Bawipa sinah kan hal tikah tuah minung tampi. tampi hna nih US lei zong ah hin kan ruah ning lengpi in phaisa kan thawh. Cu hmanh ahcun a thawh lo, a lung a tho lo, dawtnak ram dawtnak le miphun dawtnak zong a thei ve rih lomi hna minung zong kha um a rak si ve rih. Sihmanhsehlaw a tlangpi in ka bantukin sungzatlaknak kan ton tikah hin thazaang kan chuah ko rua ti hin keimah nih cun ka ruah. Hi kan chuah ko rua kan ti tikah hin tu tiang kan chuahmi hi fak deuh in vun chim ka duhmi cu a za nai sai rih lo a tan ṭim hmanh kan phan rih lo ti kha tu hin vun chim ka vun duhmi si. A za nai sai rih lo a tan ṭim hmanh kan phan rih lo. Mah ahcun ka vun chap chih duhmi cu nungak a simi tlangval a simi chungkhar a ngei rih lomi hna ramchung ummi ramleng ummi mino paohpaoh hi kan ram nih an herh tuk hna ti kha ka vun bet chih duhmi si. A ruang cu nan thazaang um lio te si i tlaitu le khihtu le dawnkhantu a ngeih lo an nan ngeih lo lio caan te si. Nan caan ah hin a ṭhat bik lio caan te si i nangmah le na ti khawh tawk in nunnak pemi hna nih ramtang ah ram chungah nunnak an pek lio ah hika hmun ram ṭha a phan cangmi hna kan fa kan nau vialte hna na si khawh tawk in kanmah tarnu tarpa hmanh nih heh tiah thazaang kan chuah lio ah hin a ṭhu sawsawh ding na si lo. Tu hrimhrim i na ṭhut sawhsawh ko si ahhin cun kan ram a daw lomi na si ti kha hika te hin vun chim ka vun duhmi si. I kan dawtnak cu a tak in a langh awk a si i kan ram kan dawt ko si ahcun kan peknak, kan thawhnak, kan lung ai rualnak, kan thlacamnak tal in kan ram kan dawtnak hi kan langhter awk hrimhrim a si ti te kha vun chim ka vun duh. Hika in a donghnak ah comment ka pek duhmi cu kan Thlantlang khuate hi mah ti ning hin a tla hrimhrim lai lo. Mah ti ning hin a rop hrimhrim lai lo. Mah ti ning hin kan zoh sawh sawh hrimhrim lai lo. Ni nikhat ahcun kan lak ṭhan caan a phan lai. Ramtang a ummi ready nan si bantukin, ramchung ummi ready nan si bantukin hika hmun US ram ah Canada ramkip te a phanmi nan fanau, nan nu nan pa hna zong nih kan ram te bawmh ding le kan thlantlang te sersiam ṭhannak caan caah hin thazaang kan chuah ve ko timi te kha hika hmun tein vun chim ta ka vun duhmi si. Ramchung nan lungfah bantuk tein ramleng ummi zong kan lungfak ve ko. Kan khua kan ram a si. Ramchung um ah thazaang nan chuah ve bantukin ramleng um ve zong nih thazaang kan chuah ve ko. I kan chuahmi hi a tan tim kan phan rih lo, a tan tim kan phak hlan ah hnulei ah tolh hna hlah usih law hmai ah fong chinchin hna usih. Zakhat kan thawh si cun zahnih deuh thawh usih law cun hmai ah fong chinchin hna usih law kan tei khawh kan lak khawh ṭhan si ahcun Bawipa nih khika hmun ah sunparnak a lak ṭhan lai i Bawipa kan thaknak ṭhatnak hmun te le kan khua le kan ram te ah kan ṭhut kan tonak kan ihnak kan i dornak hmun te ah a cang ṭhan te ko lai timi te kha tawinak tein Thlantlang khua kong he aa pehtlai in comment pek ka vun duh ve mi sehla lunglawmhnak tampi ka ngei Pu. Mm, amen. A ṭha tuk. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Uh, si thazaang tampi mipi nih tuzaan ah hin nan mi tampi nih nan bia an van ngaih i an lung tampi a ṭhawng lai tiah zumhnak ka nei. Thantlang caah nan hon thawh thluahmah mi kan hmuh caah kan hmuh tikah khin kan hna hon ngam tuk, kan tha hon tho tuk. Mipi nan kut rak samh cuahmah ko, rak samh cuahmah ko. A herh peng ko atu nai ah Pu Ceu Bik nih hika kan pale nih an chim bantukin tum tak awk kal tak awk a ṭha ti lomi dirhmun kan si caah khan biatak tein ṭan lawlaw kha kan hau. Atu i kan ngol ahcun sungh hnih le sungh thum le sungh li bak sungh khi si kan der ṭhan ahcun. Cucaah cun cu hlan i a ṭang ciami vial aa biatak cangmi vial kha kan tha kan dorh lo paoh si ahcun kan ṭhawng peng ko lai. I a rak kan bawm lomi le aa tel lomi cu vum thai cang ko na seh. Sawm lengmang ding zong hi an si tiah ka ruat lo ki cu. Hi nihin ni tiang i zei pipa i a rel lomi a thinlung a cang lem lomi aa tel tel aa tel tel aa tel tum tuk lomi a huam tuk lomi pawl hi hnek ding an si ti lo tiah ka ruah. I lungtho cangmi le miphun le ram caah aa pe chan cangmi minung hi kan tha kan dolh lo i kan ṭan peng ko ahcun kan ṭhaw chin lengmang ko lai. Kan za ko ti kha kei cu ka thinlung put si si ngol hlah eh kan ṭang lai te pasal nusal Chin miphun thil kan dirhmun a pek cangmi thil kan i thimmi si ṭung lo kanmah duh thim si ṭung lo nihin ni ah kan tonmi thil cu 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 kan duh na lo bu i an rak kan tuah tomi cu zeicahdah kan i chit sawsawh ti lai kan tei hlan lo ta kan doh lai timi cu kam seh in kan miphun ding kan kal cu a hau hrim ko kan i lawm tuk sung sung nih hla fung khat van kan dang ṭhan seh lo cun update kan van tuah lai Maw update kan van tuah khon sung sung na van kan dangh lai aw. Deuh in update ding kha tam pah le. Aw update tuah hmasa si. Uh, Pu Thawng nih ma tuah lai ma Dr. Boy na ni khat maw ka ka van i fiang deuh lo la. Mm, Dr. Boy kha van rel law bep ding ummi cu ka van bep te la. Uh, si uh, si le ka van rel la le kha khan van ai palh mi kha van remh te la mu. Oh, Tluang Tluang Chin Sung kha na thawh mi kha a rak lut ko. Na dawr zakhat Ruan khua. Ngun Cin Sung Ruan khua dawr zakhat. Cung Bik dawr zahnih. Pu Than Hmung Mawli pa Zephai dawr zakhat. Thlato family Hakha le dawr zakhat. Duhthang Tlanglo dawr zakhat. Bawi Cung Tlangte dawr zahnih. Ceu Bik dawr zahnih. Ram Kio Thau dawr zakhat. Ki Oi dawr zakhat. Nawl Kung Tikir dawr zakhat. Ral Cung dawr zakhat. Pu Ṭha Cung Tlangrua dawr zakhat. Cu uh, cu pakhat te kan um o si kha ka thiang ka si ko ke sin lut mi cu kut beng nak lunglom nak lang tar tan hau si. Ka van na van ka hel mi nang ma sin lut mi um maw? Mi uh, vei hi a ruak van thei deuh ki ki bawi khan rel maw? Oh, ka rel ko, ko rel cang. Okay, okay, okay. Si uh, Bawi Cung si Bawi Cung kha si ngun ngun ṭhi min rak lut mi kha ṭha tein hika hin Bawi Cung min kan rak thlen ko. Tin uh, Tlawng Chin Sung zong kha Ruan khua zong kha ṭha tein rak lut ko timi kha ai hrem mi sual si le Pakhat te ram ram hei cin Seattle Washington Seattle i na thawmi kha request tu na tuah request tu ai tuah le request che ko tu nan pal mu send se lo kan request nan tuah tikah kanmah sin tuah na kan hal le a lut lo mu kha kha le send ti khan van rem lo khan rak lut la che ko kan kan i pal lengmang ma kha send le request te te kha van rem than te lo ti kha ka van chim than duh. Cun nolh than lengmang a hau mi pakhat cu atu Thantlang ral thawh lio taktak mi lungput hi kan put a hau i hika kan hawi le kan pa le hna an chim cuahmah mi kha kan theih bak hau, kan i lungphurh bak hau, kan zan mang tiang kan i mang phanh bak a hau mi si. Hi thil cu thil sawsawh a si bak lo. Zeidang thil dak i biachim kan thiam ruang le mi thathawhnak bia kan chim khawh ruang zong a si lo ngai te mah bak nih hi cu mah kokek ruah ning bak kin hi ta cu tanan cun i thawh cio kha a hau mi kha a si i cucaah cun atu ah hin Khrihfabu zong an cawl an cawl tu an mu Khrihfabu bak zong an cawl a cawl lomi Khrihfabu hi cu kan i zoh lai mu tutan ah cun a ruang cu Thlantlang biakinn an ciam viar cu Thlantlang biakinn an ciam viar i biakinn nih a biakinn hoi a zoh sawh ko a si ah khan cun kha biakinn kha zei biakinn dah a si ti kha question biahalnak a um cang. Pastor te zong cu ṭhiamṭhiam, biakinn zong cu ṭhiamṭhiam, pumpak zong cu ṭhiamṭhiam. Cucun company rianṭuanṭi hawi ti bantuk. Cun a khua khua zong tu hi zeimawzat cu an cawl ding kan theih i biatak tein tu hi cu cawl taktak a si. Thantlang khua hiti i a ruak i a kum i a ummi hi zeiti hmanh in a ruah zia thiam awk ṭha ti lo. Zeiti hmanh in khi a nemnak deuh a ṭhatnak lei kap in ruah awk zeihmanh um ti lo. Cucaah cun a tangmi cu atu i kan kan lo hma a kalmi si cang ko. Hi zawn ah hin tei lawlaw ding in thazaang kha chuah lawlaw ka hau cang ti kha ho paoh nih lungphurh hna usih law cawl taktak hna usih ti te kha van chim lengmang ṭhan ka van duh ko kai lawm. Te pakhat te van remh ṭhan ka van duhmi cu ceu bik kha ceu bik zahnih kha Ruan khua Ruan khua mi si. Tuzan hi Ruan khua zan a si bantukin Ruan khua mi nih tampi nan van thawh kan a lawm taktak. Hika bia ṭha ṭha na kan chimh pinah tampi chawva in tuzan zong nan van thawh rih kan hnu tuan lio nan rak pek mi si lo in tuzan zong tampi nan van thawh rih lawmh um tuk. Moi mate kha ka van rem duh ta mi si ai lawm. Hello. Bela moi. Update a tlawm na nei tam. Wa lek hnu tuk ah na lut le a tlawm hna si ahcun van chim a tam si le na neih ning rup in caan pek na hau. A dang kha cu vaya ka van kuat dih cang le an then dih cang le a van i chap mi te ka nei le ka lu hlan ah khan sung sung nih zei hla dak sak rua a hla sak mi van ka chim ta ne. Ha? Sung sung nih ka um lo kar lak a sak mi hla van ka chim ta zei hla hla sak. Ah, upa pi hi ka hmun ma kha to ni hal lo cha tunai sak ko mi cha. Ka dawh na si cu. Philh bal lo cu. Pakhat hmanh na thei ti lo cu. Hei he. Cu na ka ram le kan lep la lo ka ti cu. Na thei ahcun na na thei lo na leh lo ahcun na thei lo tiah kan kan fial ko la. Pu Thawng Pu Thawng le Pu Awng hna kha van hal ve hna nik ca. Pu Awng van hal nik ai a thei hnga ai. Pu Awng ma khal la okay. Pu Awng ka um lo kar lak ah Sung Sung nih zei hla hla sak. Sung Sung nih hla a vun sakmi cu ka dawt Lairam ti si ko ta. Ka dawt Lairam A that tung lo. Hoi hlan deuh sakmi kha te. Dr. Hrang Zel kha hal hman hoi hlan deuh sakmi kha. Ka vun philh. Na thei ti lo te. Okay. Se Asinain Sung Sung ka vun comment duhmi cu vai Burma ram ah idol khum rih selaw amah bak nih pakhat nak hmuh lai ti kha ka vun comment duh ka lo. Zeilo a sakmi ka thei lo le kei cu ka um lo karlak cu si ko. Ka um lo karlak zong ka theih a dih ah khan cun Pathian ka si hnga cu mu. Cucaah cun ka um lo karlak ka theih lomi cu ka mawh bak lo le asinain Sung Sung nih Ruan khua donnak hla a kan sak piakmi ruangah dollar 100 ka van in nolh tiah hika han Pu Ni Nawl nih a van ka ti le a voi thumnak a thawh si cang. Oh. Wow. Ah, kan kut beng na si a voi thumnak a van thawh si cang. Oh. Zakhat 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 bakin atu ten ah a voi thumnak a van in nolh si Sung Sung nih dollar 100 a van nolh ter bak than tinak si. Le siseh 30 second in ka van pe ta la. Ruan khuami nan cungah lawmhnak chim lo in kum kho lo. Mi tlawmte ramleng ummi zong mi tlawmte nan si. Milu in cun thazaang hoi tlukin nan nei lo sinatein tei nan mak ning cucun pumpak hrimhrim in miṭha le tei a mami hawi dang pawngkam i hawi dang a zoh sawsawh bak lomi khua nan si. I hika keimah ka neih niam te ah nan ṭhu diam hna i pumpak bakin kan theih hna caah khan hika hin a caan si ko rua ti ka ruah caah khan van in lawmh hna lo awk kha a ṭha lo. Cucaah cun hika ka u Sung Sung pa siseh, ka u Ong Ong siseh, keimah neih niam i ka pawngkam i ṭhu dirmi an si. Cun a dangdang atu Pu Ni Nawl ka timi a dangdang pawl hi ka pawngkam ṭhu dirmi tampi an um i ka theih ngai hna. Cucaah cun Ruan khuami hi upat lawk nan ṭha lo. Nan lungput, nan cawlcangh ning, mi zawn nan ruah ning, midang caah ṭhatnak tuah i khi vei thazaang nan chuah ning le cucun midang sernak nan neih ning mah nih thiammi hi khat tete le tuah khawhmi hi khat tete kha ka pawngkam mi nih hin tuah ve hna seh, thei ve hna seh, i ṭhathnempi ve hna seh ti bak ki ruahnak a neimi khua nan si. Cucaah cun kan lawmh taktak hna. Tuzan zongah a vau ah kan i tong hna i nan ṭhatnak tampi chim ding ka nei nain caan tam tuk lak a ṭhat lo caah khan caan tampi ka la lai lo. Sihmanhsehlaw ka hin upat tlak khua bak nan si. Kan in upat hna, kan in chor tuk hna i lamhruaitu bak nan si ti kha van chim ka duh. Pumpak in aho paoh nih a theimi paohpaoh nih cun nan lawmh cio hna lai i nan theih ko hna lai. A thei lomi nan um sual ah nan khua khoika hmun hma hmanh ah Ruan khua ka si a timi paohpaoh cu rak zoom hna u, rak uar hna u, rak bochan hna u ti hi cah kan duh hna. Zeicah ti cun an si dih an dihlak in an umnak hmunhma paohpaoh ah Ruan khua an si paohpaoh ahcun upat tlak an si, bochan tlak an si, ruahnak hal tlak an si, feeling zong, bia zong, biathup zong chimh tlak an si ti kha hika hin zapi hmai bak ah ka van in chimh hna. Zeicah tiah keimah pumpak nih ka tonmi si, ka theihmi hna an si. Cucaah cun upat tlak khua an si, kan i lawm tuk ti kha lawmhnak kha van langhter lo kha ka si har caah khan khate kha ka van peh sau duhmi si. Kai lawm tuk. Sung Sung nih hla sa ko ne seh. Ka lawm. Sa ko ne. Sa ko ne. Atu nai kha donnak hla ah ka sak ca khan tangka pek zong khan nan vun nolh ṭhan le tu cu thlahnak hla ka sak lai i nolh khawh ṭhan a ngah timi kha a kan zohtu mipi nan sinah ka vun chim ta. Atu ka sak dingmi hla cu kan kilven lai timi si. Tunai chan karlak hla ka sakmi kha mu ka cawn len natein khan a bia pawl kha an har tuk an thuk tuk lama kha ka sakna ka lung zong a mit dih deng. Tu cu a fawi deuhmi a bia ka hngalh khawh deuhmi kha ka vun sak la. Pu Lian Thang nih phuahmi si. Semnak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn ne. Chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan ah kan ngai e. Kan chuahtak Lairam, ho nih pan lai kan ruah zawn ah e, lungfahnak zual chin maw unau hna, chawva lawng nih Lairam na a ngamter ti lo. Kum tian lai kan ruah zawn ah e, Kan phun ṭantu leng le val na lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pan na hla seh thluachuah cia kan ram. Siam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn ne. Chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan ah kan ngai e. Kan chuahtak Lairam, ho nih pan lai kan ruah zawn ah e, lungfahnak zual chin maw unau hna, chawva lawng nih Lairam na a ngamter ti lo. Kum tian lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu leng le val na lam ruang bang tawn mu. Ho phun nih pan hna hla seh thluachuah cia kan ram. Siang le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Hmun tian lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu leng le val na lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pan na hla seh thluachuah cia kan ram. Siang le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Ka lawm. Ah, siseh a donghnak bik ah Dr. Hrang Zel nih comment van tuah seh. La cu khawh cun arfi kha je na rel kho cang maw arfi kha nai hrawng arfi kan rel lo eh. Oh, arfi cu atu tiang ka rel kho lo. Ziah hme na rel khawh lo le ngaihchia ngai in na van chim ee. Mah cu na ngaihchiat bak mei. Ka ngaihchiat bak ya tu arfi arfi khi khi an kan pemi khi kan i lawm tuk ko nain kan rel kho lo le ka lung ṭha bak lo. Zei ruang dah si ka thei ve bak lo ma hi. Mm. Siseh, Dr. Hrang Zel nih kan farle tete hlasami a bik in tuzaan ah sungsung hlasak nan i hmu bal maw? A hrim hrimhrim ten na a hlasak hna na ngai bal ve maw? Concert ti bantuk ah na zeitluk in dah nan i ngamh tlak ning Oh. um maw? Amin amin cu amin thang cu sa ko maw amin cu ka thei lo bang ve ko rei live in atu he voi khat te ka ngaih nak si vai da zoom i hla sami cun amai zong tha bik si ha o zong thiam bik amai zong tha bik bak si vai ka cinat ngai ngai tu zan cu vai zoom thut phu bak ka ti ve si tampi a lawm Pathian nih hmai le vai thlon chuah chin ko seh ngai o hla sami ca cun o hi o o o tlau sul cun lo bak khi si mu atu in hmai le zong a tha chin lengmang ko ha zawtfahnak vialte corona zong nih in in veng in in kheng lo in ha de na na o na zai in Pathian nih thangthatnak ah hmang chin lengmang miphun cawisannak ah hmang chin lengmang ko kan Laimi lak lawng si loin ramdang mi hna chung zong ah I think ya tlawmpal ah cun mirang zong in ha vei de CD hna zong na kan chuah piak lai e te khan Pathian nih de music lei in siseh adang lang lei siseh vei khuang tonnak teinak in pe hram ko seh timi kha chim ka duh mi si hlasak hi a thiam min um i ngaih nuam min um i a thiam zong thiam an ngaih zong nuam cun a zoh hrimhrim na zoh thla tuk na si ha Ah. Cu vial cu si. Siseh kan i lawm Korea um seh ku Korea ram ah chuak seh law. Ah. Sung sung hi Korea ram ah chuak seh law. Atu i milar pawl Korea ram hrawng hra milar pawl ah khan a tel ve ko lai lo maw zeitin na ruah ning ho he dah ni lo a lo mi Oh, Korea cun mu vei kha i chuak ko sa ko tu zong he kan Lai mi te khan chuak e vei Karen nu zong kha rak rai e mong hak che te sina te in baka kha hla sak zuam nak a khan a zua men ma Korea hol in mi nian thei ngai chu ko in e e ramdang um nak Korea atu US man um chu tu chu New Zealand. New Zealand. I think they have program problems a program an ngei ve ko lai chu mu an ma zong kha bantuk e vei talents vei nak ha ding cha khan a si kho chung sign up tu la mong ka hau ve ko Korea hi vei atu i kho lo sima kan tlawm tuk ya O vei mu ti cun va kha Korea hin to vei TV program ah te ramdang mi pawl kha vai auh mi khan um tawn ko e sok khawh si mah khan mu vei an mah an ngeih mi ah khan atu cu nang cu follow follower zong tampi na ngei e platform na ngei cang cu vei te England hei ti a dang dang pawl zong khai bantuk ke Korea Korea talent show an rak rai hla cu an rak sa ve cio ton e sana Korea si tikah khan mirang hla ma silo le an mah Korea hla ma kha sa kau e e chim duh mi cu lam he o ong ko lai Pathian nih lam an kan hruai lai e mu lam he o ong ko lai e vei Korea i atu kan hmuhmi hna pawl he Annih cu sianginn kai in dawkawm hi an tuah cu Japan le Taluk kha vai Korea Idol program ah an rak ra ve e. A celh bak an celh lo hi hi cu Idol program si lo e. Vai professional program in na kan tuah na kan cinter mi tam tuk si na khat nazi pariat te hna an cinter hna cu nazi paruk te hna an cinter hna e. An thiam lo khi tha lo. Cucu kan mah pawl zong thin ahcun kan thiam lai. Sia Dr. Hrang kha Genevieve hi Korea thap a rak ngahmi si kana thei ma ai. Yes. Zeitin a? Genevieve Sui hi tu i thu ve mi hi Korea pakhatnak a rak a rak ngahmi si hi a hmumi si na thei ma? Hei ka Korea um bal cu ka theih ko nain kan hmu bal lo. Oh. Je, van chim hnik zeitik zeitik kum ah na hmuh mi laksawng kha na hmuh mi kha laksawng kha van van chim dan gai an hi Korea um ni atu hi avan fiang lo hi. Um. Ah, kei cu ah wa se kei kha cu International Youth Fellowship nih an tuahmi IYF nih an tuahmi IYF World Camp World World Camp an ti ma. Kha kha kum kum khat ah voikhat an tuah tawnmi khi si le mah kha 2020 COVID lio ah khan online online in K-pop K-pop song competition an tuahmi si. Le ramdang mi pawl lawng nih an zuammi si. Ramdang ramdang mi pawl nih an zuammi si. Mah kha kaa zuam balmi si. Ralo pin. Oh. Oh. Na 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 award na hmuh mi min kha ti si. Oh, grand prize se, winner se. Si. Kawlram bakin Kawlram bakin Korea khan khama kha grand prize award ka rak hmuh bal tinak si le kha kha. Zenapi amin a thannak cem cu mah kha si cu. Oh. Amui amui te zong hi Korean nungak mui te kha lo ngai ve ko cu mi. Oh, okay. Ka cu ka cang hoi. Lai nu bak Hi ka sung sung hi Dr. Sung Sung hi Aizawl ah Mizoram ah mu winner bak si fawn. Kan men bak lo mu tu hin. Si. Siseh, kan i lawm. Ah, tuzan hi kan caan hman a nuam, nan biachim ngaih a nuam, hlasak ngaih zong a nuam, cun kan update update kan i pekmi zong a ṭha. A lam kip in tuzan ah hin ah, kan lam a tluang. Kan i lawm taktak, Pathian lamhruainak thawn si. A donghnak lei ah kan kal ko lai. I arfi kha hotel a rel thiammi kan um maw? Donghnak cem i rak lutmi te kha Update le arfi rel kha aw. Tikir Thang Uk kha ka donghnak ka rak lut mi si rua ka ti le dollar 100 mu. Kut bek na ka lom tari kun ha si mu. Dollar po po si lom piang an hau. Atu nai i Sung Sung nih thlahnak hla van sak ah khan dollar 100 rak lut i ka Pu Hu Thang a thu mi khan a van a van kuat cang Sung Sung hoi ah. Kan i lawm tuk Pu Hu Thang a zeite kha na celh lo dollar 100 a donghnak i a van sakmi a zeite kha na celh lo le cu dollar 100 cu na van ti ṭhan ai na van i nolh lengmang kan i lawm tuk le van chim ta ko comment van tuah ta ko na aw na mute ṭheo kha aw. Si, Pumawi ka lawm hla sak lio ah khan a hla lawng si loin nih pa bu in hla sa kho a mithmai a panh peng kho i ma kha mi thinlung kha a hliphlau ter tuk cu. Yeah. Mah te rim kha ve Pathian nih ṭhai le a pek mi si Pathian nih ram le miphun ca mang chin ko seh timi te kha vun chim ta ka duh ka lawm. Oh. Kan i lawm tuk. Pakhat te a rak lut chap le Pumawi. Dollar veve na hmuh ko cu aw. Duhmi duhmi ning ching ti dai tial mu. Duhmi ning ching timi min sila kai palh sual dek ma mu. Dollar 100 Thantlang operation caah ti a rak tu kha rak van ruan. Kut bek na lawm hna usih. Pu Thawng te na nei maw update na van remh duhmi? Ah, van remh duhmi um ti lo ka hmuh khawhmi mah vial si. Ah, nam van rawn cang mo i zet hrawng thla si cang ha Dr. Boy hram thok in tu tiang kan phak nak ah. Uh, ti cia na van ti khawh lo zong ah. Uh, hlei sarih 18 thong 18 thong kan kan phan cang tu mu. Kan tang percent ca hin. A tlawm tuk rih, a tlawm tuk rih. Tlawm tuk rih. A tlawm tuk rih na sai lo. A tam rih lo, a tam bak lo. A tlawm tuk rih, a tlawm tuk rih. GTR lo lei an thawhmi zeimawzat cu kan ei i thaizing lei ah. Anmah nih an update te la, thaizan thawng an update te la GTR lo thawhmi kha. Ah, an an update te hna seh seh. Ah, Pu Alek hi Sung Sung i a hramthok hlasak le a donghnak hlasak paoh update neih phun in a um. A dang ah hin cun um dawh si lo. Sung Sung hi hla kan sakter lengmang lai le. A lai cer um lo a hramthok le a donghnak rumro kan sakter ne la. A donghnak cem i an kan khar piak tawn tu Vaurawng forever. Genevieve update ban tuah ho te si. Vaurawng tlangval. Ka tok. Si si si. Dong lai ti van ron hmang ani he. Eh, ani he dongnak dongnak hong hang te bak hong chuak ton le. Star zong kha tam tak kan pek ko kha na van than no le si. A thong bak na kan pek star mu. Thaizan lei vei lei cun Aizawl lei kan nungak pawl van ṭhut cun van rel khawh te ko lai cang in tlawmpal ah cun an van fonh fonh an van rel khawh. Thaizan kha Reverend Thomas Tialuk nih a kan telpi lai i Ka chan lian mual cin kha na kuatmi kha ka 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 thanh cang ko nan ka zoh ka zoh lomi um sual maw? Ka tar ka ka thanh cang ko. Chan lian mual cin min tuan than lin thang lin timi kha ka rak thanh cang ko. A dang nan kuatmi um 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 ti dak maw? Um, Chan Lian Mual Cin kha kan thanh ko. Nangmah nih. Si si na kuat mi kha rak lut ko kan rak thanh ko kan rak thanh cang ko. Thang Lin timi si rua ka ti. Si Thanglin ca ti si ko kha. Kan van theih. Siseh kan i lawm si ahcun donghnak ah kan kal ko lai i J J kha dong zeitin hlah donghnak na van kan tuah piak ning cang si lai. Okay. Keimah nih ka van tuah ko la. Te tu atu ka hrom cu Dr. Boy Darwin a hram thok zong keimah nih ka tuah, a donghnak keimah Darwin zong keimah nih ka tuah. Ka chim ka ziak lo tuk a donghnak lawng te ka chim peng ca khan atin si ko le holh ka thiam lo bu te si ko hmanh ah mipi nan dihlak te theihthiamnak nan kan nei pi ca khan ai kai lawm tuk. Atu hi vaurawng ka ṭhun hnu cun Lai holh khi ka thiam chinchin cang e a leng ka kal poah ah khan e holh na thiam chinchin cang, Lai holh zong na thiam tuk cang ti bak lawng te an kan ti hna i kei zong ka vaurawng hmang in hmang in Lai holh zong tampi ka chap i tha to keimah ca hrimhrim ah khan si le miphun le ram ca zong khat lei in rian ka ṭuan khawhmi thil pakhat te si ve tikah khan kai lawm tuk hringhran. Le tuzan vaurawng kan caan hmang hi a sunglawi tuk. Hika hmun in Ruan khuami khuami upa pawl siseh, sia le pawl siseh, nan caan nan caan nan kan pekmi cungah kan lawm tuk le bia ṭhaṭha zong nan kan chim piak, bia lawng si loin chawva zong kutput bak in zong tampi nan kan telpi, kan lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thluachuah tampi in pe ko hna seh law. Vaurawng live a hram thawk in a dongh tiang kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei le Thantlang operation ca hi a biapi tukmi si. Zeitluk a biapi timi cu hika vaurawng zan fachiar tin nan zoh khan cun nan fiang tuk cang ko lai i chawva tu in kutsam kho tampi rak kan zuam piak cio ko u le thaizing zong ah kan pe ṭhan rih ko lai i caan hmang khawh ṭhi khawh ti ta ṭhan i zuam cio hna usih timi ti kha van chim ta ka van duh i star zong kha nan kan pekmi cungah kan lawm tuk hringhran timi he kan bia kha kan donghter ko lai. Mah vial in kan caan kan donghter ko lai. Tuzaan zong chim ding i mi hi cu biatak te i lawm peng ding si ko. Tuzaan zong ah Sung Sung nih hla tampi an kan sak piak le kan i lawm tuk. Hla hi biatak te cun san khat ah khi hlasak khi a fawi lo rengreng natein zeitik hmanh ah vaurawng ṭhut in hla sa tikah cun khi fung zeizat fung zeizat kan sater zongah khi a el bal lomi a herh cun zan khuadei zong ka sa lai timi khi si le kan ma vaurawng na kan bochan tuk mi si. Sung Sung zong hla na kan sak piak ca kan lawm tuk hringhran le thaizing tu ah kan tong ṭhan te hna lai i kuthlir bu tein mangṭha chun ṭha kan ti hna lai mu. Mangṭha chun ṭha. Aw. Hey, mangṭha lo. NV nangmah lei ah NV nangmah sinah kan khat.